Sí? Boso no dame señal ora kuminsá. Sí, kuminsá nomás? Ok. Ok, bonochi shonnan. Welkom na nos webinar di awenochi. Danki pa boso pasenshi. Nos tabata tin even un difikultat uh, tékniko, pero danki Dios nos a logra. Um, awe e webinar ku mi ta bai papia tokante over dje, su título ta Kon mi ta stimulá mi yu pa lesa, dus kon mi ta um, den na hulandes, hoe ontwikkel ik of hoe stimuleer ik eigenlijk de leesontwikkeling van mijn kind. Sí, nos ta ban papia over esei uitgebreid awe for di um, embaraso te ku e edat di 12 aña. Na final di e webinar aki mi ta spera ku mi ta logra e siguiente metanan ku boso, Kaminda boso sa e ora kon dikon ta importante pa lesa durante di embaraso, dikon ta importante pa lesa durante di e vroegkinderlijke ontwikkeling, esei ta e temporada ku mucha tin sero pa kuater aña, i tambe dikon ta importante pa alumnonan di siklo unu i siklo dos lesa. I natural tambe, kon bo ta hasi stimulá e ora ei bo yu? Esei ta e metanan ku mi tin awe pa ku e webinar aki. Um, e kontenido ta enserá e ora ku nos ta bai pa over lesamentu durante di embaraso, ora mucha tin sero pa kuater aña. Ok. Nos a test wak si e sound ta trahando awor aki. Un momento asina. Ainda e sound no ta trahando, nos a comprende. Tin hende ta tende, manera mi ta comprende, tin algun hende cu si ta e sonido ta registra. Sí, nos ta sigui of um, sí. Ki nos ta hasi? Nos ta sigui of nos ta wara un rato? Ya nos wara un rato, ya nos sa si tur hende ta skuchando. Sí, nos ta sigui. Ok. Sí, dus tambe nos ta bai hasi despues di e parti di e lesamentu serka mucha di sero pa kuater aña, nos ta pasa esei tambe serka alumnonan di siklo unu i siklo dos. Promé ku mi sigui kuminsá òf sigui, sí, sí, promé ku mi sigui ku e webinar mi ke sera konosí un ratu mas ku boso pa boso sa ken ami ta. Mi nòmber ta Yanique de Wolff, mi ta un mama di un yu hòmber di tres aña, anto mi yu muhé tin ocho aña. Mi ta un ortopedagoog, mi ta traha na SIGE i na University of Curaçao, dus na universidat, i tambe mi tin mi praktijk a yama Grow With Me Orthopedagogie. Persona ku no sa kiko men di un ortopedagoog, mi ta bai splika esei un ratu, so tòg mi ta haña great pa share esaki ku boso. E trabou eigenlijk di un ortopedagoog ta mesun kos ku un kinder en jeugdpsycholoog. E studie ta diferensiá un tiki den sentido ku nos komo ortopedagogonan no ta focus solamente riba e mucha i hoben, pero nos ta spesialisá tambe den e situashon na kas i e situashon na skol. Nos ta yama esei e triángulo pedagógiko, pedagogische driehoek na hulandes. Anto eri nos ta analisá tur eseinan promé ku nos bin ku un plan di guia. Dus nos no ta wak e hóben so. Hopi bes tambe mi ta hasi un wega, mi ta bisa ku un ortopedagoog ta nèt entre di un un kinder en jeugdpsycholoog i un trahadó soshal, pasobra e tin e konosementu di un sikólogo, pero tambe e hands on nos ta dor ku nos sa e parti di kas, e parti di skol, mi ta haña ku nos tin esei un tiki komun ku e social workersnan. Dus esei ta un ortopedagoog. Bon, nos ta kuminsá eifa ku un tèst chikitu. Mi ta ke pa boso komo mayor ku ta skuchando mi, chèk pa bo mes si e aspektonan aki, e sinku aspektonan aki ta algu ku ta tuma lugá serka bo. Anto si tin tres òf mas di e puntonan aki ku bo ta hasi, nos mester eigenlijk kaba ku bo na kas bo tin un ambiente hopi riku di lesamentu pa ku bo yunan. Dus nos ta kuminsá ku e promé. Interes den e e manera ku bo yu ta lesa. Dus interes si bo yu ta lesa òf nò, kon e ta lesa, si esaki ta sí òf nò, no tin un ratu pa bo mes. Bo ta un mayor ku ta lesa pa bo yunan? Sí òf nò? Bo sa kumpra buki komo regalo pa bo yunan? Sí òf nò? Bo sa yuda bo yu skohe un buki òf ku bo ta rekomend'é un buki ku bo ta bisa, hey, esaki ta great pasobra mi sa ku bo ta haña esaki leuk pa lesa? Sí òf nò? Anto bo sa papia ku bo yu tokante lokual el a lesa. Bo sa diskutí over di dje, over di e tema? Sí òf no. Analisá e un ratu pa bo mes yora komo mayor. Si bo tin tres ku a kontestá sí riba dje, e ora ei, tres òf mas natural, e ora ei bo por bisa ku ya kaba eigenlijk na kas bo tin un ambiente riku di lesamentu, kual natural ta hopi positivo. N ta nada si bo a konta tres òf mas, e webinar tòg ta keda interesante pa bo, dus keda skucha nos, esei no ke mene ku bo tin ku sign out. Anto si bo no a si bo tin tres òf òf ménos ku tres, tambe e webinar e ora sigur lo yuda bo pa aki ratu na final lo bo por trese un ambiente riku na lesamentu e ora pa bo yu òf yunan. Ok, mi por prepará un webinar natural masha bunita mes over di kon stimulá bo yu pa lesa, pero natural nos tin ku wak e importansia di lesamentu. Lesamentu ta importante dikon? Bon, bo ta tene hopi bes natural, e parti mas lógiko ta ku lesamentu ta stimulá e desaroyo di idioma. E yu ta siña hopi mas palabra, e ta siña komprondé hopi mas palabra. Dor ku e sa hopi mas palabra, dus su bokabulario ta amplio, e por splika su mes mas mihó, e por ekspresá su mes mas mihó, e por bisa kiko e ta pensa, kiko e ta sinti. Tambe e sa e struktura di frasenan, kon esei ta hinká den otro, gramátika i tambe natural kon bo ta skibi palabra. Aparte ku e ta yuda ku e desaroyo di idioma, e ta yuda tambe ku e desaroyo soshal. E pasobra e muchanan ta siña i skucha tambe kon diferente personalidatnan i karakternan ta dil ku sierto situashonnan. Bo ta mira ku den bukinan ta bini hopi emoshon, hopi situashon ku nan ta den, kon nan ta biba esaki. Nan por siñora rekonosé nan mes den e historianan Òf siña kon natural otro personahenan ta dil ku situashon pa despues nan tambe siña for di esaki. Nan ta siña tambe tin begrip ku pa nan tin tene kuenta ku otro muchanan òf otro muchanan otro personanan pa ku nan puntonan di bista, nan emoshonnan, situashonnan ku ta den. Dus bo ta haña ku nan tin hopi mas komprondementu, hopi mas empatia pa otro dor di djis lesa buki. Great eigenlijk esei ta pa skucha. Otro aspektonan, nan ta amplia nan konosementu general, nan ta desaroyá nan fantasia dor ku nan ta haña eksperensianan, otro eksperensianan, nan ta wak sierto plachinan, bo ta haña ku esei ta stimulá e e selebre, bo ta mira ku e ta stimulá e e memoria, sowel e memoria kòrtiku plus e memoria largu. I nan ta siña traha konekshonnan den e parti di buki abstrakto pero tambe konkretamente. Awor mi ta bisa esaki masha nechi mes, pero kiko siensia mes ta bisa over di e parti di lesamentu? Moss ku Buss ta dos sientífiko, dos dos wetenschappers ku na 2011 a hasi un meta-análisis. Un meta-análisis ta ku ora e sientífikonan ta kue diferente wetenschappelijk onderzoekennan, diferente tèstnan ku nan a hasi i komprimí nan huntu, pone tur huntu i mira kiko ta sali eigenlijk. Bo por imaginá bo ku esakinan ta bai pa tèstnan ku laga nos bisa sigur un 30 tèstnan huntu ku nan ta komprimí huntu. Anto for di tur e tèstnan aki ta sali ku lesamentu di buki ku plachi, des ku prentenboeken, ta tin hopi natural bentaha. Bo ta haña ku e vokabulario ta grandi, kual nos a papia kaba, pero siensia ta sostené lokual nos ta mira den práktika. Bo ta mira tambe ku nan tin mas konosementu di e letternan, kon ta pronunsiá nan, nan ta rekonosé i komprondé ku letternan tin un zonido i nan ta bira muchanan ku ta lesa hopi mas vaardig, dus hopi mas vlot. Muchanan ku ta lesa den nan tempu liber, bo ta mira ku nan ta skor mas haltu riba tèstnan di idioma i di lesamentu. Nan ta mas inteligente. Kon nos sa esei? Pasobra ora nos hasi IQ tèsten, bo ta mira ku e sifra ku ta sali for di IQ tèst kompará di un mucha ku no ta lesa hopi, ta mas haltu. Un IQ gemiddeld, dus un promedio di IQ ta entre 90 i 110. Anto bo ta mira e ora ei ku e muchanan ta inderdaad ta skor di 90 bai mas haltu. Sí? Den e tèstnan di inteligensia semper tin un aspekto ku ta verbal i un parti ku no tin nada di aber ku idioma. Dus nada di aber ta ègt e parti, no sé, meer performal, de parti ruimtelijk inzicht, e parti di pùzel, etcetera. Pero bo ta mira ora ku muchanan suna ku ta lesa ta skor masha haltu mes riba e parti di verbal. E parti verbal tambe ta esun ku nos komo mayor, nos komo skol i nos komo opvang por por stimulá. Ki e pregunta ta? Sorry. Si mi por habri e videonan. Sí. Laga mi wak un ratu. Sí, m'a habri nan. Sí. Den nos webinar di awe mi tin diferente video. Natural, so e webinar ta dura 2 ora i mi ke tin ègt e variashon kaminda e teoria ku mi ta duna ku bosan por mira tambe den práktika. Dus mi a traha diferente video, anto esei nos ta bezig ku nan pa nos por laga mustra bosan esei tambe un djis aki. Dus si mi leit un tiki af ya bosan sa ku kiko nos ta nos ta bezig. Mi tabata splikando e parti di e IQ kaminda bo tin dos aspekto, e parti verbal i e parti performal. E parti verbal ta e úniko parti di IQ ku nos tin invloed riba dje, ku nos tin influensha riba dje. Esun performal, esun inzichtelijk vermogen, kaminda muchanan ta hasi pùzel kuné, etcetera. Hopi bes nos ta bisa tambe e parti manera wiskundig-achtig, rekenen-achtig. Esei ta un mucha ta nase kuné òf no. Dus kon great ta pa mira ku hey si mi yu lesa e ora ei mi tin influensha anto mi por subi e IQ e ora ei di mi di mi yu. Bo ta mira tambe ku e technisch lezen nan por hopi mas mihó aki rato ora nos laga nos mustra e videonan ku mi a traha. Bo ta mira tambe ku nos ta papia over di technisch lezen, esei ta kaminda e mucha ta usa su entonashon, e sa ki ora pa stòp ku un frase, ki ora ta sigui, ki ora pa usa un kòma, ki ora pa usa un vraagteken, etcetera. Anto tambe bo ta mira ku nan sa e spelling mas mihó kon pa skibi sierto palabranan. Tur esaki ta pone e ori ku nan ta mas eksitosamente na skol kompará ku e muchanan ku no ta lesa vergeleken ku esunnan ku ta lesa mas tantu. Aki rato nos ta bai papia tambe kiko ta lesa hopi, kiko ke meni lesa hopi. Mi yu tin ku lesa fo'i dos or te seis or djatardi òf mi yu tin di lesa dies minüt so òf un minüt so, kiko ta lesa hopi. Dus nos ta bai papia over di esei tambe. Ok, awor ku nos sa ku lesamento ta importante, e ora natural nos mester sa ki ora nos tin kuminsá lesa, anto kon nos ta bai lesa. Dus e tipsnan i e importansia mi ta bai pasa ora aki pa per fase. Nos a kuminsá na zwangerschap. Bosan ta mira bon, ta ègt zwangerschap ku meni e yu no a nase ainda, e ta den nos barika ainda. Ya kaba, e ora ta importante pa nos kuminsá lesa. Ora un baby tin 24 siman den e barika, e ora ei su ohido ya a desaroyá i e ora ei e por skucha ya kaba e stèm di su mama. Den e momentu ei dus ta e mesora importante pa abo komo mama kuminsá kanta, kuminsá hasi rimanan, kuminsá lesa sierto kuentanan. M'a mira na e apertura, mi sa si boso nan tambe a wak, na e apertura di Kinderboekenweek tabata tin un manera ku a hasi un rima masha mes. Mi mes haña gana di kuminsá swing riba dje, dus mi tin sigur ku e babynan den barika tambe, si bo sa hasi e rima ei, nan ta kuminsá move den barika, bo sa no reageer riba e zonido. Dus e konseho ta tambe dus pa kuminsá papia, kuminsá kanta, kuminsá lesa, pasobra bo ta kuminsá desaroyá e aspektonan di e selebre ku ta aki ratu sòru pa idioma. Mi tin un plachi, un djis aki mas leu den e webinar bosan lo ripará, kaminda e e e kon nos ta bisa, e lugánan, e location, laga nos bisa di e e aspektonan di idioma ta sintá. Ke meni ta importante pa kuminsá for di den durante di embaraso. Bo ta siña tambe e yu mesora skucha aktivamente. Skucha aktivo ke meni ku bo ta ègt paga tinu di lokual ta wòrdu bisá, anto pa bo por reakshoná riba dje. Algu great ku ta bini aserka ta ku aki rato ora e baby nanse, dor ku el a kuminsá kustumbrá di. tende sierto kantikanan, e ora i ora e no ta sinti el e dushi, e ta un tiki laf, e ta overprikkeld. Overprikkeld ta nifiká ku ora tabata un dia basta hèktis p'e, e no ta sinti su mes bon, bo toka e muzik òf bo bisa hasi e kuenta, bo ta mira ku e ta trankilisá. Mi mes a hasiel ku tur dos mi yunan, anto e ta ègt tra. Den momento ku ami a hasia ku a work out pa ami tabata ta durante di limpiamento di kas, mi ta pone e ora ei kantika di mucha, anto mi tabata limpia kas riba e beat di e di e kinderliedjesnan. Dus esei tabata pa mi en bes di sinta, laga nos bisa skucha e kantikanan, mi tabata hasiel e aktivo, mi tabata baila e ora ei tambe kuné. Dus kisas ta algu ku bosan mes tambe por hasi uso di e tip aki. Bon, mi ke duna even mesora dos tip ku bosan por usa durante di embaraso. Natural bo mes por kisa e idioma. Baby op schoot, rijmpjes, bo por usa nan ta kòrtiku, e ora ku no ta henter un historia largu, bo no mester tuma hopi tempu tampoko pa esaki. Un ratu, dos tres minüt mes ta sufisiente. Anto natural tambe Nijntje ta un hopi konosí, anto kon great ta pa hasi esei tambe den nos mes idioma. I anto ta algu ku bo tin mesora ku bo por usa tambe ora bo baby nase. Bon, n'e momento aki mi tin programá un video, pero mi kier a check wak si e video ta nos por pone e video, mi ta djis wak un ratu. Mi kier a check wak si tin posibilidad pa nos por bai na e video. No, ainda no? Ok, no ta nada. E video nos ta bezig kuné. Un rato mas nan ta bisa mi, pero no ta nada. Nos ta bin bek riba dje. Mi ta kuminsá introdusí kiko e tokante di kiko e video ta bai. Mi a um, entrevistá Tante Meli di Chiquitos Kindercentrum. Chiquitos Kindercentrum ta un um, pre-eskolar pa muchanan di unu te kuater aña, anto mi a puntr'ele kon importante ta si pa kuminsá lesa den e edat aki, anto si e ta mira un diferensia entre di muchanan ku nan mayornan ta lesa ku nan òf no. Pero nos ta bin bèk riba esei e ora ei. Aki nan nos ta mira ami ku tanta Meli di mes mi no por play e video. Nos ta bezig ku e parti ei, nos ta bin bek riba dje. E ora nos ta bai riba e parti di lesa pa muchanan di sero pa kuater aña, eigenlijk ta un recap di lokual tanta Meli lo bisa den e video, pero tambe over di kiko teoria verder tambe ta bisa over di lesamentu serka muchanan. di sero pa kuater aña. Na promé lugá, e lesamentu pa mucha na kuater aña no ta zozeer pa bo por stimulá e parti di idioma, pero ta e promé aspekto ta pa bo krea un band abo ku bo yu, pasobra bo san tin quality time ku otro. E teoria ta bisa, si bo no tin konekshon ku bo yu, bo no por siñ'ele algu, bo no por korigi'ele tampoko. Na hulandes semper mi ta bisa, zonder connectie, geen correctie. Dus e promé kos ku bo mester hasi ta konektá ku bo yu. Anto, lesa pa bo yu ta e promé aktividat ku bo por hasi ku bo yu pa traha e konekshon aki. Aparte di mes ku bo ta knuffel kuné, suncha kuné, lesamentu ta ègt tambe un quality time ku bosan por usa pa bo reforsá e relashon entre abo ku bo yu. E parti di lesamentu tambe so kuara bon ainda nos ta lesando pero e selebre no ta asina desaroyá ful ainda for no ora ta sero aña dus ta p'esei mi ta pone un tiki den e volgorde di e importancia cu mi prome un baby di di cero aña bo ta lesa si natural tambe pa desaroya idioma pero manera mi a bisa prome pa bo versterk e relacion. E di dos aspecto ta pa bo por lagu'e scucha dus bo ta train e oido bo ta train e parti di concentracion y natural tambe e parti di e celebre. Mi a pone un plachi tambe acerca bo ta mira diferente waya strepi ta cana. Den nos celebre, ami ta bisa semper, den nos celebre nos tin diferente waya di coriente. Echt nan tur tin un isolatielaag, ke mene echt e plastic manera wayanan tin, asina nos tambe tin algo asina parecido nos tin den nos celebre. Anto, ora e baby nace e tin tiki di e wayanan aki. Natural e tin un bay desorá e wayanan pasobra bo tin ku mira na manera kaminda, kaminda e informashon tin ku pasa di un punto di e selebre pa e otro parti di e selebre. Anto natural mas kaminda tin, mas lihe un yu por yega na e informashon ku e mester den su selebre. Si no natural ta dura hopi largu pa e haña e informashon. Dus nos tarea komo. Mayornan ta pa ser entre sero ku kuater aña no stimulá nos yu asina tantu pa e por krea mas tantu di e wayanan aki, mas tantu di e kamindanan aki. Nan ta bisa highway, kaminda di kabritu, tur tin ku wòrdu traha den e selebre. Anto, e kon e selebre ta, kon e wayanan aki, e kamindanan aki ta wòrdu traha, Ta ora nos stimulá nos yunan ta lanta manera mi ta ami den un tiki di un tipo di gasolin, laga nos yam'é un tipo di gasolin, anto ta pone ku e sélula sa na unda e tin ku kana bai pa e traha e waya. Kon bin e selebre sa ku einan e sélula tin ku bai, esei nos no sa ainda. Dus esei ta algu ku nos tin ku deskrubí di e di e selebre ainda. Pero un echo ta ku nos tin ku stimulá nos yu Pa e krea e gasolin aki pa e sèlnan kana bai nan destino. Anto eri asina e ta traha e waya. E sèlnan ku no yega nan destino helaas no ta bini mas, nan ta kibra. Esei ta algu ku ta mustra e importansia di kon nos tin ku stimulá for di sero pa kuater aña. Ei mal ku nos stimulá e e selebre anto kila trae e wayanan natural e ora ei nos por yega na e parti di idioma pasobra ora nos stimulá e ta e palabranan e zonidonan e kon e e nifikashon di e palabranan tur ta kana yega e ora ei na e e kaminda tin ku wòrdu wardá. Sí, dus p'esei ta importante e ora ei pa bo tin un band ku bo yu, p'e tin gana di skucha bo, pa e por konsentrá, pa e ora ei e stimulá e selebre, pa e ora ei e bai warda e konosementu kaminda e mester ta. Dor ku si bo lesa foral den un parti di struktura, ta pone e ora kei e yu, foral ora si bo lesa anochi, e sa ku hey, nos ta bai lesa, anto despues nos ta bai drumi. Dus e selebre tambe ta kuminsá traha melatonina, esei ta e stòf ku ta sòru pa nos pega soño, fo'i ora nos kuminsá lesa pasobra e sa ku hey awor aki un djis aki mi tin ku bai shutdown despues di lesament di buki semper mi ta bai dus esei ta duna un struktura na e selebre, e sa ki ora e tin ku traha melatonina, esei ta pone ku un yu ta drumi hopi mas mihó. Anto esei ta fijn, seka muchanan di sero pa kuater aña di kon, pasobra nan selebre no ta desaroyá genoeg ainda pa nan mes sa ki ora nan tin ku traha el, pasobra e e selebre ta hopi yòn ainda. Ta p'esei muchanan di sero pa kuater aña tambe ta lanta diferente bes den mardugá. Mi ta mira ku mi scherm a vries, pero mi no sa si esei ta kuadra. Wena por chèk esei pa mi? Kisas nos por puntra e hendenan na kas pa laga nos sa si nan ta skucha nos ainda. Sí. Un hende por duna nos un señal si bosan ta skucha nos ainda. Mm -hmm. Ok, dus ta serka mi e beeld a, a vries yori. Ok, no problem. Aparte di e melatonina ku ta wòrdu traha durante di lesamentu, si bo tin un struktura anochi, so bo por lesa den dia tambe, bo por lesa atardi tambe, si no ta nifiká ku e ta traha e melatonina, ta solamente si anochi bo hasi el, anto tur bes e yu drumi despues di e lesamentu, e ora e selebre sa, ey, mi tin ku traha e melatonina pasobra semper mi tin un shutdown despues di lesamentu, si. Pero si bo lesa tambe kon durante di dia, ese e. E leuk ku e mucha ta haña e e lesamentu, e manera ku ku bo ta tres'é komo mayor dilanti, ta saka un otro stòf. Esei yama dopamina. Dopamina ta sòru pa un hende sinti el e great, pa e sinti el e alegre, pa e sinti el e kontentu. Dus e ora ei e mucha aki ta haña mas gana di sigui lesa. Dus e ora ei e ta haña na e momentu ei. Op korte termijn, dus riba término kòrtiku e ta haña great ku e ta lesando, pero esei tambe ta pone ku despues e ta sigui haña gana di lesa pasobra e ta e ta eksperensi'el komo algu plasentero. E buk e plachinan den e buki natural ta sòru pa nos pa nos motivá i prikkel e fantasia di e di e muchanan. Nan ta haña mas, nan ta bira mas sigur di nan mes, pasobra dor ku nan sa mas palabra, nan ta komprondé e stòf na skol mas mihó, nan sea pre-esklar òf na skol básiko despues, nan ta komprondé mas mihó, esei ta pone nan ku nan ta bai sinti nan mas sigur, pasobra nan ta komprondé, anto nan mes por ekspresá nan mes tambe. Lesamentu pa yu den sero pa kuater aña tambe ta super importante pasobra bo por tene sierto kombersashonnan ku bo yunan. Mi ta spera ku aki rato nos por pasa e e video tambe kaminda mi a mi a lesa ku mi mes yu, esun di tres aña. Awor aki e ta den e fase kaminda e ta haña e tin miedu, miedu di skuridat. Miedo di monster ku no ta eksistí, so ku ainda nan ta den e fase ku nan no por distinguí realidat i fantasia. Anto mi a usa e buki mesora komo un momento pa mi hasi un kombersashon kuné, tokante di e parti di miedo di anochi. Aki rato boso lo wak esei als het goed is. Anto manera nos ta bisa na hulandes, jong geleerd is oud gedaan. Dus si bo implement'é fe ora aki den sistema di e yu pa lesa, aki rato e mes lo bai hasiele. Boso kòrda ku enseñansa ta hopi talig. Enseñansa ta bai pa lesamentu. Asta rekenen ta bai tokante di lesamentu. Pensa riba redactie. Si bo no por lesa e som, bo no por bai reken. Dus lesamentu ta hopi importante. Ok, un aspekto mas, komo un yu di 0 pa 4 aña, ya, no 4 aña mas, pero in ieder geval 0 pa 1 aña sigur ta importante pa un yu kruip. Awor lo bo por ta pensa di kon Yannick ta bai papia over di kruipmentu kaminda nos ta papiando over di lesamentu. Pero kruipmentu ta hopi importante pa lesamentu. Nos selebre tin dos parti, e parti drechi i e parti robes. Den e parti drechi nos tin nos término, nos memoria kòrtiku, anto den nos parti robes nos tin nos memoria largu. Sí? Den nos e informashon ku nos duna nos muchanan ta drenta semper via di nos parti drechi, anto e ta cross over bai warda den nos nos memoria largu, kual ta den nos parti robes. Kon e selebrenan aki ta kuminsá komuniká ku otro, e dos partinan aki den nos selebre? Dor di manera, ami ta yama un kaya atrobe, anto su nòmber shik ta corpus callosum. Si no ta algu ku boso no di keda kòrda, pero tin un waya ku ta konektá dos, un kaminda ku ta konektá dos e dos parti e selebrenan aki. Kruipmentu ta pone ku e selebre ta bai siña komuniká ku otro. Dus e dos partinan ta bai siña komuniká ku otro. Dor ku e baby ta bai links, rechts, links, rechts ku su pia plus ku su man, pasobra bo e no por kana ainda, eurit esei ta e promé moveshon kaminda e dos partinan di e selebre ta bai siña komuniká ku otro. Si e move su man rechts, ta e selebre links ta aktivá. Si e move su man links, ta e selebre rechts ta ta aktivá. Dus dor ku bo ta move tur dos, nan ta siña manda señal pa otro. Dus e corpus callosum ta siña komuniká, ta ta aktivá, kual ta pone aki ratu ora ku nos bai papia ku nos yunan, ora nos bai siña nan lesa, e ta drenta di e banda rechts. Transfer dor di e corpus callosum bai den e banda links. Si e corpus callosum aki no ta traha bon, esei ke meni ku un mucha kada bes ke wak un letter di nobo, kada bes e wak un palabra di nobo, e no por busk'el den su kashi kaminda den su lange termijn geheugen kaminda e palabra ta pa e rekonosé. Dus kada bes di nobo e tin ku bai spèl. Anto esei ta kousa e ora i manera nos ta yam'el Tur mayoria hende sa di dje e dislexie. Kaminda kada bes e mucha tin ku bolbe spèl di nobo e no ta rekonosé e palabra pasobra e no ta wardá den su kashi na e banda rèks. Dus, asina bosan ta mira komo mayor kon importante e kruipmentu ta pa despues aki ratu e lesamentu. Mi ta spera ku mi a lèg e uit duidelijk. Si no ta asina, plis duna mi un señal pa mi lo purba di Expliquele un tiki mas mihó. Ok, hori mi ke bai algun pa algun tips pa baby di sero pa ocho aña pa ku lesamentu. Un baby ku ta sero pa ongeveer dos luna asina, sero, kabi nase, un newborn te ku dos luna, no por mira kolo ahinda. Nan ta mira pretu ku blanku i kòrá ku bèrdè. Nan ta mira. Dus e ora ta importante pa schaf aan bukinan ku ta zwart-wit, ku ta pretu ku blanku. Sí? Aki nan m'a buta un ehèmpel di un buki pretu ku blanku. E babynan chikito asina no ta komprondé palabra ainda, dus aki nan ta hopi importante pa bo usa entonashon bibu. Dus ègt pa bo hisa bo stèm, baha bo stèm, etcetera. Pasobra esei ta prikkel, manera mi a bisa e selebre, traha e gasolin pa kuminsá traha kaminda pa aki ratu nos por bai siña e muchanan aki palabranan pa despues atrobe nan por siña lesa. Tambe pa baby di sero te ocho luna ta hopi importante pa ripití. Dus sero pa ocho no ta importante pa bo tin hopi buki ainda. E dos bukinan ku bo tin, e tres bukinan ku bo tin, keda ripití nan, keda ripití nan. Pasobra esei ta mas importante awor aki. ku e variedat di buki. Mas laat ta bin e variedat di buki. Anto vanaf 3 maanden, dus ora un baby tin 3 luna, ta ta leuk pa bo tin e knisperboekjes, si ta e bukinan ku ta saka zonido, pa nan tambe por tene, saka zonido, anto ya familiarisá ya kaba ku buki, kiko ta un buki ku bo tin ku tene, ku bo por bòlte, etsetera. Sí. Algun tips tambe pa lesamentu pa baby, bai sinta na un un lugá ku ta trankil, ku no tin hopi prikkels, manera nos a bisa hopi zonido, kosnan ku por lei te af. Pone e baby na un manera ku bo por mak oogcontact kuné, manera ku bo por hasi kontakto di wowo kuné. Hopi bes si bo hisa, si bo ta drumí, si bo hisa bo rudianan, anto ponele na bo bèl, ya e ta un bon houding ku bo por tin kontakto kuné. Si mi ta, si mi a kòrda lo mi a pone un plachi di esei, pero mi ta kere ku bosan lo por imaginá kon kon esei ta zit eruit. Buska un dibuho den e e e e buki, anto laga e yu wak esaki. Anto tene mas recht posibel, mas steady posibel, ya bo tin sigur ku e por wak. Pasobra di mes nan ta chikitu, nan kabes por bai kada banda, dus ta bon pa bo tene nan kabes tambe e ora ei. Si e yu mes ta drai su wowonan, dun'é un tiki trankilidat, pasobra di mes ta kosnan nobo, ta prikkelsnan nobo ku e selebre tin ku prosesá ainda. Babytjesnan no mas ku sinku minuut, djis raga wak un ratu, dos tres pa pintura, dos tres dibuho, mas no mester. Dus bo no tin no di hasi henter e verhaal. Si? Anto manera nos a bisa anteriormente, e ta bai pa e stem, e ta bai pa e entonashon, kiko bo ta bisa na e momento ei eigenlijk no ta asina importante. Bo por hasi el así, pero e ta bai mas pa e e moveshon, e zonido, e entonashon ku bo ta tresele dilanti kuné. Ki ora ta mas mihó pa lesa ku un baby? En prinsipio por anytime, dus meinta, mèrdia, anochi, ora, in ieder geval ora ta trankil. Pero tambe ora un baby ta onrustig òf ku boso a kaba di hasi un aktividat, por ehèmpel a kaba di hunga den su bache, ta bon pa bo tin un rustmoment, dor di tambe bo por lesa even kuné. Ora e baby ta un tiki slapjes, djentenan ta saliendo, bo ke duna extra atencion, tambe ta bon pa lesa of duna demostra e buki. Anto ku ora bon kantamento tambe semper por henter dia, asta ora bo ta porta ta ruima bo por kanta. Dus anytime kantamento e ta prikkel, manera nos bisa e ta prikkel e selebre, tra e gasolin pa e sèlnan por bai nan destino i pa e guainan, e kayanan por wòrdu trahá als basis pa despues siguiente añanan ku ta bini. Ok, pa babytjesnan un tiki mas grandi, ocho pa 12 luna, ori nan ta kuminsá siña mustra, nan ta usa nan dede, dus ori einan ta hopi importante pa bo usa bukinan di koló ku duidelijke herkenbare plaatjes, dus no buki ku tin hopi detayes riba dje. Mi tin un ehèmpel akinan di Sige mes, mi no sa si bosan ta mir'el e bon, bosan por duna mi un indikashon si e bosan por mir'el e bon? Si? Ok. Bo ta mira ku no tin hopi detayes, e ta hopi duidelijk kon e ta, e plachinan ta grandi, e bukinan ta stevig, ke muchanan diki, pasobra di mesnan fijne motoriek no ta bon ainda, dus tambe ta hopi importante, pasobra bo ke pa e lesamento ta algu placentero, pasobra si ta blachinan fini, e ta bay bira un frustracion of e ta kibra, e ta bay bira un otro actividad. Scheuren tambe ta un actividad, pero bo intencion ta pa pa e mira plachinan, anto pa e por koppel e zonido ku un dibuho. Pasobra esei ta bai forma e parti di idioma i tambe di lesamentu despues. E zonido di e palabra huntu ku un plachi. Si? So ekinan ta mas di bestia, anto bo tin esakinan tambe di palabra, di di obhetonan ku tin. Tambe bo ta mira ku nan no tin hopi detayes, no tin hopi afleiding pa e muchanan di e edat aki. Si? Laga e bo yu mustra e plachinan, abo ta bisa e palabranan. Wak tambe unda e mes ta mustra òf tin ora abo mes ta mustra, dus om de beurt, anto keda ripití palabra, ripití, ripití, pasobra op un gegeven moment nan mes ta bai bisa esaki tambe. Sí, dus ripitishon di palabra akinan tambe ta hopi importante. Bon, nos a yega na e di dos video moment. Mi ta djis wak eventjes si e tweede video ta ok of ku nos tin ku salta esaki. E ta bai over di Kiyomi. Kiyomi ta un mucha di un mucha muhé di un aña ku ta bai Chiquitos Kindercentrum. Anto kaminda nos a laga demostrá kon su papa ta lesa kuné. Anto kaminda bo ta ripará ku papa ta ripití palabranan, anto Kiyomi a ègt lètterlik bisa e palabra tambe. Nos ta bin bèk riba esaki tambe. Ok, no problem. Nos ta bin bèk aki ratu riba Kiyomi tambe ku su papa. Kinan bo san ta mira nos ta smelt ora nos ta wak e videonan bèk ku nos a traha. Ok, e ora ei nos ta bai na un edat un tiki mas grandi, di mes nos a papia over di baby te ku 12 aña, dreumes ta e muchanan di un aña te ku 2 aña, algun tips pa ku esaki. Akinan ta importante pa no ta abo so ta papiando, pero pa bo duna e esaki. Pa wak kiko bo yu ta re, kon e ta reakshoná, kiko e ta bisa. Sí? Anto wak e tambe pa e sa, pa e por non-verbalmente e por wak ku hey, bo sa mi ta expect algu di bo. Kiko, kiko bo ta pensando? Kiko bo ke bisa mi? E scherm a kambia, klopt dat? No ta nada. Boso a duna mi un señal si mi tin ku sigui òf no. Sí? Sigui numa? Oké. Sí. E tip dos ta ku ora bo puntra algu, por ehèmpel, lag'é mes papia tambe. Dus prikkel'é pa e por duna komentarionan, pa e por duna su opinion, vòlg kiko ta su interes. Algun tip tambe pa ku hasi pregunta, bo ta puntr'el mas gesloten vragen. Preguntanan kaminda e ta djis kontestá sí òf nò òf e por djis demustra ku su dede. Bo sa meni preguntanan hopi simpel. Abo ta mira e kachó? Unda e kachó ta? Kon e kachó ta hasi? En bo ta deliberá ku e dreumes por yu di un pa dos aña tokante di esei. Anto aki nan atrobe, ripitishon ta hopi importante. Mi a bisa ku e selebre ta traha e kaminda, anto mas bo keda ripití, mas grandi e kaya ta bira. Dus en bes di un un kon nos ta yam'é? Un kaminda di kabritu smal, e ta bira yori un kaya kaminda dos outo por pasa riba dje. Òf e ta bira un highway kaminda kuater, sinku outo por pasa. Yori e informashon ta transfer hopi mas rie, si bo sa ta komprondé kiko mi ke men. Dus mas bo ripití, mas hanchu e kaya ta bira i mas fásil bo por yega na e informashon. Oké, ora nos ta bai na un edat un tiki mas grandi, e beginpeutertjesnan, ku ta van twee tot drie jaar, di dos pa tres aña, i nan nan ta bai siña komprondé kiko ta lesamentu ègt. Dus einan bo ta bai bini ègt ku historianan, no muchu largu ainda, pero nan ta bai ripará si ku tin un algu ta pasa, tin un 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 verhaallijn, tin un un historia ku ta pasa. Sí. Ora bo atrobe kuminsá lesa e e buki diferente bes, pasobra dikon? Pasobra e dor ku e yu ta memorisá e buki, e mes tambe ta bai dun mei e ora ei sin ku abo puntr'el. Dus e mes ta bai kuminsá antisipá. Lesamentu tambe ta hopi bon pa antisipá. E sa kiko ta bai pasa, e ta bai dun mei. Esaki ta trese atrobe zelfvertrouwen, e ta nan ta sinti nan mas sigur. Importante den e fase aki tambe ta pa bo usa diferente nòmber pa mesun obheto, mesun bestia, mesun persona. Mi a laga nos bisa, den ehèmpel den mi PowerPoint aki mi a usa por ehèmpel si tin un kachó, bo ta bisa si ta un kachó, kachó ta un bestia. Anto ri bo ta bisa si nos kachó yama, te mende bo ta kue amplia, bo ta traha un konekshon entre di buki ku e bida real. Nos tin un ehèmpel tambe di esaki kon un beginpeuter a hasié. Nos a hasié huntu ku Kaylin ku su mama. Kaylin, nos a laga den e fase aki tambe ta hopi importante. Mi wak si nos por mira un potrèt si Kaylin ta kis su mes buki. So na nan edat aki nan mes por kis un buki di nan interes. Anto bo ta vòlg e interes di bo di bo kleintje. Anto den e kaso aki Kaylin a kue un buki over di wilde dieren. Anto ya, di mes bon tin wilde dieren den bo kura. Dus sorry, e mama di Kaylin no por a bisa si un panda mesun kos ku den nos kura. Nos panda ku yama, dat gaat natuurlijk niet. Pero toevallig e tin un stoel di panda. Anto e mama a konektá e panda ku el a mira ku, ah si, pero bo tin un stoel di panda. Ke meni mama a amplia su konosementu mesora. Nos ta gewoon keda pending pa ora e videonan ta visibel, anto ri nos ta bin bek pa e videonan. Tanten nos ta sigui. Bon, esaki ta un slide ku hopi informashon pasobra e ta hopi importante. Ta e fase nèt promé ku nan bai grupo unu. Dus na eindpeutertjes, dus esunnan di tres pa kuater aña, ta hopi importante pa bo kis bukinan ku tin algu nobo pa nan pa bo stimulá nan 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 nieuwsgierigheid, nan ke sa kosnan nobo, pa bo por papia ku nan anterior anteriormente mi a bisa tambe ku bo por usa nan tambe pa pa papia over di temasnan ku ta aktual den nan bida. Den e bukinan aki ku kis tin mag di tin palabranan ku ta difísil. Sí, tin mag di tin palabranan ku ta difísil pasobra e ora bo ta bai prikkel siña nan mas palabra, amplia nan vokabulario pa nan bai grupo uno aki ratu. Nos a ripará tambe ku muchanan di eindpeutertjes ta hopi nan ta hopi interesá den bukinan ku tin un problema ku tin ku bai resolvé, ku tin oorzaak gevolg, men si bo hasi tal i tal kos e ora si bo no ruima por ehèmpel, nos tin un buki na kas ku mi mester lesa over di un peluche ku ta pèrdè, el a pèrdè pasobra e kamber di e mucha ta slòrdig, e ta bruá, dus ora el a bai ruima op e ora el a haña e peluche. Men tipo di bukinan ku plachi tambe hopi grandi, hopi leuk pa e muchanan por mira, ey, anto nan a pinta tambe den e buki. Camin'é peluche ta scondí bou di algo. Anto ri bo ta mira mi yu, tambe tin tres aña, ta bisa, Mama, i nan e ta, i nan e ta. Dus e ta ègt biba mei ku e verhaal, so nan ta komprondé, anto nan ta mira ku tin algu, nan ta siña tambe algu di e e kuenta. Aki nan nos ta bai hasi mas pregunta mas habrí. Dus no ta preguntanan kaminda nan ta bisa sí ku no so òf ta mustra so, aki nan ta mas open vragen. Kiko e kachó ta hasiendo? Kiko e persona ta hasiendo? Bo ta kere ta komiendo? Kiko bo ta kere ta komiendo? Abo tambe gusta kome esei? Dus ègt bo ta bai hasi e e kombersashon hopi mas amplio pa bo prikkel palabranan pa aki rato tambe e wòrdu usá den grupo un te pa yega na grupo tres kaminda nan ta ègt bai siña lesa. Un risiko ta ora bo hasi preguntanan amplio kaminda nan no por kontestá djis ku sí ku nò, ta ku nan por bai hasi sierto erornan. Nan por bai hasi sierto erornan òf por ta ku nan no sa e palabranan, tur esaki no ta problema. Dus trankilisá bo yu chikitu bis'el no ta nada, bo no sa esei pero e tal i tal kos e ta. Òf bo ta bisa si e bisa algu robes bo ta bis'el Laga nos bisa ku e e e kamber ta bruá, anto e ta bisa, No, e kamber ta nechi. Anto e ta bisa, Mi ta mira ku e kamber ta bruá. Dus bo no tin no di bis'el ke el hasi un eror, bo ta djis korigié dor di ripití lokual sí ta e kontesta. Sí? Importante ta gewoon ku e sa ku, hey, nos por kombersá over di un historia, nos por pensa huntu ku otro, nos por deliberá ku otro tokante di un tema. Sí, anto esei tambe ta lokual ami mes a hasi ku mi yu tambe. Den kaso aki mi a lesa e buki di Toby kuné. Nos ta lesa na hulandes. Ami ta fut mi yunan hulandes op. Esei ta un eskoho ku mi mes a hasi, dus esei no ke mende ku tur mayor mester hasi ele, pero ami ta haña e bukinan aki great pasobra nan ta na papiamentu plus na hulandes. Pero awor aki dor ke ta chikitu mi ta kuminsá na papiamentu, anto e ta bai over di dus ku Toby tin miedu, e ta kere ku tin monster, anto esei ta presis lokual Siano tambe ta pasando awor aki den dje, ke ta kere ku tin monster, anto e buki ta mustra eigenlijk ku no tin monster. Si? Anto e buki tambe ta great pa ora nan les'el ku nan por share lokual nan a lesa ku un oma, un opa, anto bo ta mira kon nan ta reprodusí palabranan ku a wòrdu siña. Sí. Ok, nan ta kla. Ok. Anto si bo por hasi siano pa mi, ya ora aki rato ora mi kabi mustra Meli ku Kiyomi, mi por mustra siano. An Kaylen tambe. Kaylen tambe. Mi a komprondé ku e interview ku tante Meli ta kla, solamente bosan tin ku siña mi ora kon mi tin ku, mi tin ku bai bèk den mi webinar ora pa, den mi presentashon pa show e? Ok. E interview ta wòrdu subí. Number uno promé, sí. Esei ta Tante Meli, dus ta e e preschool teacher ku mi a interview e importansia di stim lesa pa nos muchanan di sero pa kuater aña. Anto e tin tres parti, dus boso anda mira e promé parti awor aki, despues e di dos, despues nos ta bai pa e di tres. Ami tin ku primi play? Mele danki ku mi di mas resibi un par di pregunta awe. E prome pregunta eigenlijk ta si bo ta haña komo un preschool teacher ku e desaroyo di un mucha ku nan ta lesa kuné na kas. ta diferensiá di un mucha ku bo ta mira ku nan no ta lesa kuné na kas? Sigur, e tin un diferensia hopi grandi, si. Di ki manera asina? Kon abo ta ripará esei den bo trabou? Pa kuminsá, number uno, mi ta haña nan seguridat propio ta algu hopi notorio. For chikitu si. For di chikitu si, pasobra bo ta mira ku nan vokabulario ta hopi mas amplio. Anto dor ku nan tin diferente palabra pa usa pa nan por bisa loke ku nan ke komuniká na e otro, nan ta hopi mas sigur di nan. Souiso tambe bo ta haña ku nan interes pa siña, ay solamente pa lesa tambe, ta hopi mas amplio pasobra nan ta link e buki ku e informashon nobo, dus hopi bes nan ta eager pa nan por siña mas kosnan nobo. I souiso manera mi a bisa dus tin un vokabulario hopi mas amplio i Bo ta mira un diferensia tambe den e parti soshal emoshonal? Den e parti soshal emoshonal pasobra nan ta durf. Souiso tambe i nan ta bai en kontakto hopi bes ku hopi hendenan dor ku nan ke buska informashonnan nobo. Ya. Anto bo ta haña tambe ku nan tin ménos frustrashon pasobra nan por. Verbalisá mas mihó. Si, e des e parti ei mi ta bai bèk na e punto uno dor ku nan vokabulario ta hopi mas amplio, dus pasobra den e bukinan kada. Stop. E no a kaba si no, pero. Mele danki ku mi di mas resibi un par di pregunta hopi importante. Hopi importante. Awor wak mes e muchanan ku bo ta traha kuné nan ta un te kuater aña, nan no por lesa ainda, pero kiko ta importante pa mayornan por hasi pa sikiera bo tin e base pa ora nan bai grupo un i grupo tres despues nan por lesa. Si, ami ta un bookworm, so sowiso mi gusta lesa masha hopi mes mi stima buki. Dus, pa ami ta hopi importante lesamentu. Dus pa ami e prome kos ku lo mi bisa ouders, aparte di tur e tipsnan ku tin online, pasobra online bo por haña hopi, pero tipsnan práktiko uno ta modelá. Ami ta kere hopi den e parti di ku e muchanan ta imitá loke ku nan ta mira. Dus laga nan mira bo na kas ku bo tambe komo persona individualmente for di nan tin interes den buki. Mi no sa si boso por mira tambe ku tin bia bo ta skeiru djente un manera anto bo chikitin ta skeiru djente mesun kos ku bo. Esei ta imitá di komportashon. Dus imitá ta hopi importante. Implementá e òf implantá e simia di lesa bo mes komo persona, anto nan lo bai imit'é semper. Dus esei ta e promé. Pa di dos, lo mi bisa komo tips ta hasié riku. Dus no solamente mantené na e parti di lesa e blachi, pero si bo a buska un buki over e dierentuin, mi ta duna awor aki un voorbeeld, bai e dierentuin, bai buska e bestia, laga e linke, bai ku e buki mee. Bisé ta e buk e buk e makako ku bo mira kinan ta e makako aki òf e slang, e kolebra, e para, hasiel e bibu, hasiel riku, di manera ku pa e mucha ta bibu, krea e un eksperensia bibu. Empoderá e fantasia. Eksaktamente, si. Nos ta bai na e di tres. Nos ta warando riba e di tres video. Un tips mas ku lo mi bisa ku ta Importante ta hacié parti di bo dia a dia, Yannick. Ta hopi importante pa bo crea un rutina, anto den e rutina ey diariamente ta importante pa buki ta integra. Ya sea ta ora di lanta, depende di cada ken su rutina naturalmente, of ta ora di come, of ta ora di drumi, importante pa hacié dicon. Mi ta nota den practica cu e muchanan tin un oloshi biologico interno cu ta pone cu nan ta puntra pa cosnan cu nan ta haci tur dia mesun cos. Anto es. E delaster beneficio cu mi ta mira, Yannick, cu pa ami ta hopi mas importante, ami ta kere hopi den e parti di vinculo emocional entre e persona cu ta guia, ya sea un oma, un opa, un papa, un tio, un madrina, hopi importante pa e vinculo ta uno special. Anto mi ke mende cu esey ki balor agrega no tin si bo involucra lesamentu den e parti social emocional. Dus ta hacié un vinculo di amor di pasa huntu door di busca informacionnan nobo huntu. Dus e e bonding time ta hopi importante ke ta mira cu lesamentu ta mara na algo agradabel. Bonding, quality time. Quality time, correcto. Dus esey ta hopi importante. Ami lo duna e cuater tipsnan ey. Ok, danki tante Meli. Ok, esei tabata mi interview ku Tante Meli, manera boso a skucha, e ta mira komo preschool teacher. For di n'e momento ei kaba kua muchanan nan ta lesa kuné na kas i kua no. Bo ta mira diferente aspekto ku eigenlijk nos a papia over di dje kaba, e parti di idioma, e parti di soshal emoshonal, nan por klik mas mihó ku muchanan, pasobra nan por ekspresá ku ku otro hendenan mas mihó, plus nan por ekspresá kiko nan mes ta sinti ku ta pone ku nan no ta haña frustrashon, pasobra nan por ekspresá kiko kiko nan ke, nan deseonan. Anto e tipsnan ku Tanta Meli a duna ta ègt esun ku ami haña esun di mas importante, ta ku ora bo kabi lesa un buki, Bai laga e e yu haña un eksperensia bibu di dje, ya e por hasi e konekshon entre di buki i realidat den esei. Aparte di e bonding ku nos a papia over di dje tambe, hasiel e parti di bo mes, esei sientífikamente tambe a wòrdu pruebá, si mayornan mes ta lesa i tambe kuantu buki tin na kas ta bepaal si un mucha ta bai lesa, tin interes pa lesamentu òf no, pasobra e ta mira ku ta un eksperensia riku di e lesamentu na kas, kual nos a kuminsá nos webinar kuné. E di dos video ku tabata tin den e webinar pending tabata Kiyomi ku su papa. Mi ta wak un ratu si esei e Kiyomi ta kla. Si, e ta subiendo awor aki den e sistema. Kiyomi manera mi a bisa nos ta usa e bukinan ku tin tiki detayes, e plachi ta grandi, anto ku no tin ègt un historia ainda den dje. Pa e por siña, pa e por mustra anto ku nos ta vòlg i ripití hopi di e palabranan ku e yu mes ta interesá den dje. Karson. Karson. No bo karson ta? Bo sapato. No bo sapato ta? Kua bo sapato? No, pero bo sapato. Bo sapato? Sí, super cute, no? Con Kiyomi e papa ta bis'el e carson, bo ta tende ta bisa algo parecido na carson, bo ta tende e papa ta bisa sapato, mustra papa bo sapato, bo ta mira echt cu Kiyomi asina cute, ta echt disfruta di e momento, eigenlijk nos no kier a stop di filma, pero ya asina ori tur mi tempo di webinar ta bay na Kiyomi, pero super cute, anto con leuk ta, so nos ta papia hopi bes di e mamanan cu ta lesa, pero con importante ta pa papasnan tambe ta envolvi den e parti aki. Super super cute. Um, e ora e siguiente film ku nos tabata tin pending ta Kaylin ku su mama. Pero mi no sa si Kaylin ku su mama su video ya ta kla. Um, Camila of Zain, no. Nos ta bai ori, um, ke mas bo tabata tin kla? Ese no so. Ok, no. E ori, e otronan ku nan a menshoná, Camila ku Zain, um, segun mi bo tabata tin Zahid tambe. Um, kla, pero eseinan ta dan ta bin mas laat den e webinar. Dus ori si nos por bai bek na e slidesnan. Ja, oké. Um, sí. Um, e nos a papia over e tipsnan di e eindpeutertjesnan kaba, kaminda um, bo ta hasi open vragen, kaminda bo ta um, um, atendé tambe papia tokante di un tema ku ta um, konosí òf ku ta aktual pa e muchanan. Sí? Ori, e video di um, Ciano, ku ta mas ku mi yu, mes nos ta bin bek. E ori, akinan bo ta mira kon ami ku Ciano ta drumí abou pa nos papia over di e historia di um, Toby. Lokual ta importante pa mi konta akinan tambe ta ku no ta tur ora nos komo mayor mester ègt vòlg e verhaallijn. Ke no ta presis lokual tin para Den buki nos tin ku tin ku vòlg. Bo tin mag di kambi'ele, bo tin mag di akomod'ele, hasi'ele na e manera ku pa bo yu ta grei. Dus bo por us'ele tambe komo un guideline. Sí. Despues sí ta un tiki mas importante pa bo ègt lèterlik usa e palabranan, pasobra e palabranan den buki semper ta un tiki mas shik, mi ta bisa semper, mas grandi ku spreektaal. Dus leestaal ta mas riku, palabranan hopi mas grandi ku spreektaal, anto ya nan ta kustumbrá ku esei tambe. Pero na chikitu asina aki bo tin mag di ègt desviá i no ta per se ku bo tin ku usa tur e e palabranan, e frasenan. Tin ora ami sa ègt hasi el así, pero den e kaso aki bo ta mira ku mi ta ègt desviá. Pero esei bosan lo mira despues. Un tip mas pa e muchanan di sero pa kuater aña ta digitale prentenboeken. Mi no sa bon kon mi tin ku tradusí esei na na papiamentu, pero ta bukinan ku digital. Eigenlijk ku plachi, anto bo por haña nan riba YouTube, anto bo ta skibi e digitale prentenboeken gewoon asina bo ta yenele, hinkele aden, anto nan ta papia tokante di e buki, pero un parti chikitu di e plachi ta move. Laga nos bisa, bo ta bisa, De beer maakte een kampvuur. Anto bo ta mira kaminda bo ta mira e palunan i e vuur, esei so ta move, òf bo ta mira e kandelanan ta move, pasobra esei ta atraé e mucha su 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 atenshon, anto resa, ey, e palabra ey kampvuur, e tin di haber ku eseinan. Toevallig mi ta menshoná esaki pasobra mi mi onderzoek na universidat tabata bai over di digitale prentenboeken, kaminda nos a hasi e onderzoek ku ku e selebre, nos a pone e ECG-apparaat na e muchanan su selebre natural ku pèrmit di nan mayornan pa wak si e selebre tin mas aktividat durante ku e ta wak un digitale prentenboek vergeleken ku un normale prentenboek. Anto esei a resultá di ta asina. Otro wetenschappelijke onderzoekennan a sekundá esei tambe ta bisa ku muchanan ku wak digitale prentenboeken ta skor mas mihó riba taalbegrip i woordenschat, dus nan ta komprondé idioma mas mihó i nan vokabulario ta hopi mas haltu. Anto vooral muchanan ku tin un retraso den idioma, bo ta mira ku si nan wak dos bes pa siman, Un digitale prentenboek pa aña nan ta haña seishen palabra mas. Dus nan ta bira seishen palabra mas riku den nan bokabulario si nan wak dos bes pa siman kaba un digitale prentenboek. Kon great esei ta? Natural esei ta super great pa pa tende i wak. Esei no ke mendi ku digitale prentenboeken por remplasá e normale prentenboekennan, e bukinan di plachi. Esei no, pasobra na skol no ta tur kos ta digital i ta animá. Dus e selebre mester kustumbrá tambe ku plachinan i bukinan ku no ta animá. Digitale prentenboeken, e parti di moveshon etsetera, nos ta yama nan na hulandes un sterke prikkel. Dus e ora e selebre ta alertá hopi fásil i e tin e atenshon. Bukinan ta un niet sterke prikkel, dus ta un zwakke prikkel. Tòg e selebre mester aktivá. Dus mi ta rekomendá pa usa digitale prentenboeken, pero no esei solamente, tambe plachinan normal. Pa zo e selebre aktivá zowel bij zwakke prikkels als bij sterke prikkels. Mi tabata tin na un momento un pausa planeá, mi no sa si ta esaki ta na e momento aki, pero mi ta kere awor aki dor ku nos ta un ora bezig, mi ke duna tur hende espasio even pa bai baño si ta nesesario, dal un slòk di algu, strèk e pianan un ratu, anto nos ta kuminsá kuarto pasá di ocho atrobe, kaminda nos ta bai atendé ori e alumnonan di grupo unu te ku grupo ocho. Nos ta mira otro un djis aki. Ok, shona nos ta bek. Mi ta spera boso haña chèns di sosegá even mental, haña un tiki rust pa nos por sigui pa e di dos parti. Awor nos ta bai papia over e importansia di lesamentu di alumnonan di siklos unu. Mi a deel esei tambe atrobe den twee onderdelen, den grupo un ku grupo dos, anto grupo tres ku grupo kuater. Den e grup een ku twee i nan e alumnonan ta bai kuminsá prepará pa e lesamentu. Nan ta mak, nan ta bai hasi diferente wega, nan ta bai hasi diferente tareanan, kaminda nan ta bai siña riba un manera hopi speels, hopi playful kon pa skibi lettersnan, kon pa rekonosé lettersnan. Nan ta kuminsá natural ku nan mes nòmber. In ieder geval ta bini un base mas fuerte pa e lesamentu, kual eigenlijk nos a pone kaba di entre sero pa kuater, pero awor ta bini laga nos bisa ta bini un muraya mas. Pa ki rato nos por bai traha e kas di lesamentu. Den e fase aki ami ta rekomendá bukinan ku tin plachi den dje den e frase. Dus no plachi ku bini pa sostené e e historia, pero plachinan den e frase mes, e tipo di bukinan aki. Bo ta mira e ora ei ku Oma Beer raapt in de kippenren de, anto ri bo yu ta haña chèns di bisa lokual e ta mira, eieren op. Sí? Dus e ora ya kaba nan ta haña un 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 ròl hopi mas aktivo den e parti di lesamentu. Anto tambe un tip ta pa nan kuminsá rekonosé nan lèternan di nan nòmber òf di fam òf di nòmber di mama den e buki ora bosan ta lesando. Ta bai na e siguiente slide. Si ta bai? Si. Zahin ta un mucha hòmber den grupo unu. Anto eksaktamente lokual mi a duna awor komo tip, nos a graba serka dje e ku su mama a usa e buki aki mes, anto bosan ta mira kon Zahin ta lesa huntu ku su mama, partisipá hopi aktivo, anto tambe rekonosé su mes lèternan. Mi ta eventjes chèk si e film di Zahin ta kla. Sí, ora nos ta ban mustra e video di Zahin e ora. Trouwens, tanten ku nos ta wara e video, mi ta duna un tiki mas informashon over di e parti ku mi tabata bisa ku ora bo ta stimulá, ora e manera ku nos ta stimulá ku nos ta lòs e gasolin pa e selebre por, pa e selula sa pa kana e kaminda yega su destino den e selebre, e kanamentu di e selula ei ta pasa anochi, ora e yu ta drumí. Dus ta p'esei ta hopi importante, aparte di lesamentu, nos por lesa henter dia ku nos yunan, pero si nos no duna nan sufisiente ora pa drumi, e ora ei e selebre no por krese i e no por traha e konekshonnan den e selebre. Dus einan nos komo mayor ta mira ku kiko importante ta pa tene pa pone atenshon na tur área di desaroyo, no solamente e parti di Lesamentu so, e parti di stimulashon, pero drumimentu tambe, pasobra si no, no tin sentido pa stimulá. E selebre no ta haña sufisiente sosiego pa e e selulanan e ora por kana yega nan destino pa e selebre por krese. Bon, dus esei ta un tip adishonal. Mi ta mira ku e video di Zahin a load, dus nos ta ban wak esei un ratu. Vandaag gaan we een boek lezen over familiebeer. De familiebeer gaat logeren bij oma en opa op een boerderij. Leuk hè? Ja, de kinderen gaan op verkenning. Maar sst, de baby slaapt. Zie je dat? Hmm, oma heeft. Wat is dat? Wat is dat? Ja, pang. Brood gebakken. En wat eten het? Wat is dat? Het paardje. En de, de schaapjes. Goed zo. En dan heb ik nog een vraag voor jou, Zain. Jouw wat is jouw naam? Zain de Lanoy. En met welke letter begint jouw naam? Kun je je letter aanwijzen? Welke is jouw letter? De letter Z. Wat goed. De Z van Z. Heel goed, Zain. High five. Super leuk, no? Pa wak Zain. Ora nos a kier a graba e, e video ku Zain, um, a duna tur e mayornan, um, laga nos bisa, na como tarea nos ta hasi mas natural posibel, nos no ta bai hasi pone stress, nos ta bai e manera ku e mucha ke nos ta bai lesa kuné, pero sí pa nos por demostrá kiko ta importante den e, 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 e edat aki. Anto Zain no tabata kier a sinta gewoon bani su mama. Anto tanta Meli tambe tabata teina, anto nos a mira ku ku tabata tin interes pa outo. Dus tanta Meli di ku nos, Ban pone Zain den outo wak si ora si e tin e e tin e atenshon. Wèl, bosan mes a mira kon Zain a sinta den su outo, lesa un tiki ku su mama pa nos por wak e tep Foral di e edat aki kual ta importante. Dus ku esei nos ke bisa ku no ta tur ora e mester ta riba kama, no ta tur ora e mester ta sintá. Si ta den outo e yu ke sinta, hasié den outo. Si ta durante di drumi abou riba vloer, ta hasié leki mende. No ta importá e lugá spesifik, basta ku ta un lugá trankil si, pa e no wòrdu afgeleid, pa e no wòrdu distraí. Oké, nos ta bai na e powerpoint bèk. Anteriormente mi a geef aan ku um, ora den embaraso ta importante pa kuminsá um, papia kaba, ta kuminsá um, kanta kaba, etc. pa bo por sende e taal knopje. Bo ta kòrda e parti ei? Awor mi ta bai mustra bosnan e ora ei unda e áreanan aki den e selebre ta. Bosan ta mira e rònchi oraño, esei yama gebied van Broca, e área di Broca. Bo ta mira e área bèrdè, ku ta e osipital temporal área. No wòri ku e palabranan, e palabra no ta importante, pero ta djis pa bosan por sa e e área di e selebre. Anto bo ta haña e parti parisial temporal área. Esei ta e tres áreanan ku ta hopi importante pa ku lesamentu. Um, bo ta haña ku e tresnan aki mester por komuniká ku otro, sino lesamentu no ta logra. E kruipmentu, e stimulashon for di sero pa kuater aña, tur eseinan ta pone ku e wayanan ta ta wòrdu konektá ku otro den e selebre, kual ta pone e tres áreanan aki tambe konektá, ku lokual ta pone ku un mucha por lesa. Un di e áreanan ta para pa e uitspraak, dus kon ta pronunsiá palabra. Un otro parti ta sòru pa e zonido, um, komo ta um, pronu, um, dus no pronunsiá solamente, pero um, e zo, un ta zonido, un ta e, ègt e parti tambe di e boka, no? Ke meni e parti di uitspreken kwa motorisch, anto klank ta ègt e zonido mas bien. Anto betekenis, dus e, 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 e nifikashon di e palabra, tambe ta importante. E tres faktornan ei mester ta konektá ku otro ya nos por yega na lesamentu den grupo tres. Importante den grupo tres ku grupo kuater ta time on task, manera nos tin a mele. Nan ta bisa tin un un number mágiko, un par di ora mágiko ku bo mester oefen pa bo yu pa e por yega na por lesa bon. Bo sa ta mira kuantu ora e ta kaba. 10,000 ora. Natural esei no ta haalbaar um, den un aña. Esei no ta haalbaar kasi den dos aña. Pero esei ke meni ku nos tin ku traha mas tantu kilometro posibel ku lesamentu, ya asina e tres áreanan ku mi a kabi mustra wori por konektá ku otro. Ya e Korte termijn geheugen ta keda pasa e palabranan pa e lange termijn geheugen, e memoria largu, ya asina e muchanan por rekonosé e palabranan mas den e gruponan mas grandi. Sí, importante tambe den e fase aki ta ora bo ta lesa ku bo yu, ku bo ta duna instrukshon i feedback. Dus si el a lesa un palabra no n'e manera ku e mester ta, bo ta djis korigié dor di no di bisa dor di no, manera mi a bisa anteriormente, pero abo ta les'el di nobo p'e cual ta pone cu e ta corigi su mes e proximo bes. Dicon cada bes mi ta haci e len cu celebre, pasobra nos celebre ta hopi importante. Eigenlijk ta nos celebre ta soru pa tur cos. Ke meni dor cu bo ta duna e instruccion y e feedback ta activa cierto neuronanan, cierto wayanan atrobe den e celebre cu nos ta yama nan spiegelneuronen. Spiegelneuronenan ta Meskos ku un spiel ta hasi, e ta reflehá mesun kos bèk ku bo ta mirando, anto esei ta pone e e neuronanan ei, e wayanan ei den e selebre spesífikamente ta sòru ku e feedback ku abo komo bo mayor ku abo komo mayor ta duna, ku bo ta ripití e palabra den manera korekto, e mucha outomátikamente, bo yu outomátikamente ta bai neem e over dor di e spiegelneuronanan. Nos celebro ta gewoon amazing. Dus tur esei ta pone ku nos por siña nos yunan e kosnan ku nos ke. Den e temporada aki ta hopi importante pa traha riba e technisch lezen, manera nos a bisa anteriormente, de entonacion, e vraagteken, e punt, sa ki ora pa stop, ki ora pa bisa algo manera ku uitroepteken, esei ta hopi importante. Aparte di e technisch lezen, p'e mayornan ku no sa, mi ta kere mayoria sa, pero toch voor de zekerheid mi a hink'e den e PowerPoint, ta importante tambe pa traha riba e tempo lezen. Tempo lezen ta nifiká lesa mas, lesa lihé, bo mester lesa algun frase den un bepaalde un tijdstip. Dus laga nos bisa bo ta haña 1 minuut i 30, anto bo mester lesa un teksto di 13 frase. Anto e nivel di e teksto ta subi kada schooljaar. Dus kada grupo di skol básiko e ta subi. Anto nan ta identifik'é lo siguiente, na siguiente manera: na yanüari nan ta tin un teksto, dus ku nan ta yama M3, ku ta midden 3, ku e yu tin ku lesa e ora ei, anto e ta si e haal kaba e teksto promé ku sierto tempu i tambe e no tin mas di hasi, segun mi for di mi kabes, mas ku 7 fout. Kada teksto tin un otro grens, tin ta 5, tin ta 7, etc. Ta kosnan ku awor traha na Hulanda, e tekstonan di AV ta na hulandes. Na yanüari, grupo 3, nan ta hasi M3, ku ta midden 3, anto na yüni nan ta hasi E3, ku ta eind 3. Anto, si kada aña nan ta test e M4, E4, M5, E5, tur ta yanüari ku yüni ku nan ta test. Anto, kada bes e nivel di e teksto ta bira mas difísil. Anto na E7, kual ta eindgroep 7, antes vijfde klas, bo ta haña AV plus, esei ta e laatste nivel di lesamentu. Dus esei ta e nivel ku tur mucha tin ku bo ke pa nan yega, pa nan por sigui bai voortgezet tambe pa por lesa e bukinan di voortgezet onderwijs. Sí, dus einan no ta bai pa e technisch lezen, entonacion, etc. Esei ta bai ku bo por, si bo outomatisá tur e palabranan, ya bo por pasa lihé dor di dje, kual ta importante despues pa begrijpen. Pasobra si bo no ta lesa sufisiente lihé, bo ta haña ku un mucha tin difikultat ku begrijpend lezen, pero un dia aki, ora nos yega na siklo 2, mi ta bai splika esei un tiki mas amplio. Anto bo tin AFI, AFI ta e tekstonan na papiamentu, bo tin kaart 1, dus kaartje 1, te ku 5. Anto esaki, als het goed is, dan eigenlijk awor traha pa e muchanan por kab'é na grupo 5. Dus na grupo 5 nan no mester kaba eigenlijk e AFI nivel nan, pero kada skol ta, ja, depende nan kuríkulo, nan ta atendé e AFI na otro manera e ora ei. Ta spera si tabata duidelijk. Si tin pregunta, please laga mi sa. Tips nan pa den muchanan di grupo 3 ku 4 ta ku bo tin ku focus hopi riba e leesplezier. Paso si e leesplezier no t'ei, si nan no ta disfrutá di lesamentu, e ta bira un strijd, un forsageo pa lesa. Anto esei no ta dushi. Ora e ta e alumnonan ta koppel lesamentu ku algo negativo, algo ku mester, algo ku ta mama ta manda mi hasi, ta papa ta manda mi hasi, juffrouw ta manda mi hasi, anto nan no por enjoy. Pa hasi e lesamentu hopi mas leuk, tin diferente manera pa hasi, pa usa. Un di nan ku ami mes usa hopi ta kinderbingo. E leesbingo ta ku un diferente hòki, bo ta mir'é tambe riba mi PowerPoint, diferente kaminda ku mucha por lesa. Ne, por ehèmpel, riba kama, riba mesa, bou di mesa, pafó den kurá, para riba mesa, diferente nan tin. Anto e ora ei si bo yu a lesa bou kama, por ehèmpel, òf bou mesa, anto e tin ku pinta e hòki ei, te ora e haña bingo. Si bo ke komo mayor, bo por pone un beloning tambe mará na dje, si e haña bingo, e tin mag di bai movies òf e un mucha tin mag di hunga serka dje, no mester ta mesora algu mará na un regalo. Tin mag, pero no ta nesesariamente. Bo por duna un aktividat tambe ku ta leuk, plasentero. Bo tin e parti tambe di leesladder, ku ta banda di e lees bingo, esei ta e ta yega te na 100, dus. 0 te ku 100, bo ta mira diferente strepi, anto e ora ei mucha tin ku pinta kada bes ku e lesa. Manera por ehèmpel lokual ami tabata hasi ku mi yu muhé, e tin ku lesa per dag 10 páginas, anto e ta kleuren in, ora e yega 100, tambe tin un beloning e ora ei ku adelantá mi ta palabrá kuné ku e ta haña e ora ei ora e yega 100 páginas. Tur esakinan pa stimulá i e haña un asosiashon positivo i great ku lesamentu. Kuartèt tambe ta algu ku nos a hasi, esaki ta un di mi mes tambe ku mi tin, ku mi ta hunga, mi a hunga ku mi yus awor aki tin mes e ta na grupo sinku, tin mes mi ta ward'el e pasiano ku ta na kaminda, kaminda yori bo ta mira ku palabranan ègt e aanvankelijk lezen, ku nan ta haña palabranan kòrtiku pa lesa pero op un leuke manier e yori nan ta bezig ku lètersnan i woordennan. E spèl aki mi a hunga ku Zahid, mi ta wak even si nos tin e video di Zahid. Zahid no ta kla ainda, no ta un problema, nos ta skip esei. Akinan bo ta mira kon mi ta sinta ku Zahid pa hunga e e spèl, pero nos ta bai bini riba esaki e ora ei. Su tras mi a pega un video ku Meester Injomar. Meester Injomar ta un dosente di grupo kuater na Vitis Jonker Mensing. E tambe mi a puntra kon e ta mira e diferensia entre di muchanan ku ta ku ta lesa na kas i muchanan ku no ta lesa na kas i kiko e mes tambe por hasi pa stimulá esaki. Anto meester Ingemar tabata den grupo un ku dos tambe. Dus el a mak mi grupo un ku dos plus awor aki para den grupo kuater dus e tin henter e trayekto di siklo un kasi kaminda bo ta mira e efektonan. Mi ta check wak si nos tin e film di Meester Ingemar, esey tambe ta dus nos a skip esey tambe eventjes. Akinan bo ta mira mi den kombersashon ku Ingemar, aki rato nos ta bin bek. E ora nos a sigui ku e lesamentu pa siklo dos, esey ta alumnanan di grupo sinku te ku grupo ocho. Akinan bo ta mira ègt den e parti di outomatisá. Dus nos a kaba akinan e muchanan a ègt koppel lesamentu ku ku ta algu plasentero, anto riba bo por shift bo focus akinan bai riba e parti di outomatisá. Pasobra mi a bisa si e no ta outomatisá e lesamentu, bo yu no ta yega na leesbegrip, na komprondementu. Pasobra si bo tin ku lesa un frase, bijvoorbeeld, Stephanie en Mike gaan in de gaan op hun fiets naar het park, si bo no lesa sufisiente lié, bo ta lubidá e komienso di e frase. Anto eri bo tin ku kuminsá komo alumno bo tin ku kuminsá ful di nobo atrobe pa bo wak si bo ta keda kòrda pa eri bo por komprondé kiko e sobrá di frase ta bisa. Esaki ta pone ori ku bo tèmpo ta abou, e yu no ta logra kaba su tareanan den na na skol, e ta bira un frustrashon pasobra e no ta komprondé, e ta kana atras, e ta mira ku sobrá di klas si ta logrando, e no, un frustrashon total. Dus akinan lesa pa outomatisá ta hopi importante. Di mes muchanan ki por lesa kaba, tòg lesa huntu ku nan i pa nan ta keda importante. Pasobra nan ta bo ta hasiel e algu huntu, nan ta keda mira ku ta algu leuk, bo por introdusí temanan ku ta un tiki mas difísil, atrobe ku ora ku maske ta difísil e spiegelneuronennan ta pone ku nan por bai imitá, nan ta bai siña e sierto palabranan ku eigenlijk ya kaba, ya ku por ta un tiki difísil ku nan pero ya kaba nan por siñ'el dor di e spiegelneuronennan den nan selebre. Akinan bukinan ku tin un historia kaminda bo por diskutí over di dje, kaminda nan por relatá, kaminda ta ègt boeiend pa nan, ta hopi importante. Dus sigur akinan tambe ta bon pa bosan bai skohe e bukinan huntu ku e muchanan, wak kiko ta interesá nan, pa nan mes tambe ta haña interesante pa lesa e buki. Onderzoek a wijs uit, dus cientificamente a wòrdu prebá ku si aki komo mayor bo mustra interes den e buki ku e yu ta lesa, e tin un un efekto positivo. Dus djis puntra manera, ey, over di kiko e buki ta bai? Konta mi di kiko bo a lesa. Esei ta afektá e e e e yu positivamente, kaminda ta mira manera, ey, great, mi mama ta interesá, mi tata ta interesá di sa, dus e ta haña gana di bai sigui lesa pa e por konta bo tambe over di esei. Akinan, open vragen tambe ta importante, manera kiko a pasa ku e mucha, etcetera, en bes di bai puntra kiko esaki ta nifiká, sierto palabra ta nifiká. Dus, preguntanan habrí den e fase aki ta hopi mas importante ku bo puntra kiko ta nifiká, kiko ta, nos ta yama esei begripsvragen. Si? Um, un tip akinan tambe ta pa laga um, ora e di mes e sociale ontwikkeling ta hopi importante den e momento aki, dus friends nan ta hopi mas importante den e fase aki ku laga nos bisa nos komo mayornan, dus bo ta tene bo yunan tambe ta papia, si mi ke bai hunga seka ken, mi ke bai hunga seka tòru, friends nan ta hopi importante den e fase aki. Hasi uso di e friends nan ei. Ora tin un playdate, laga nan lesa un rato huntu ku otro, wissel af, Caminda esun caba cinco frase pa esun, cinco frase pa e otro, of bo tin mag di haci hasta un frase pa esun, un frase pa otro, ami a yegi hasta haci palabra, dus cu nan ta keda bisa palabra, hopi funny, pero pa haci e lezen placentero, anto maske cu nan tin playdates, nan ta haci lesa un rato. Mi a traha un video di mi yu muhé, Sierra, ku Sia, ku Kyle, ku su friend di skol Kyle, pa mustra boso un djis aki kon esei ta bai. Mi a hinka un leestest tambe aden, mayoria di boso mi ta kere konosé e leestest aki, kaminda ta demostrá kon importante outomatisá ta, kaminda bo no tin no di bai lesa kada un palabra di nobo òf kada un lèter di nobo, pero ku bo dor ke ta geautomatiseerd, mesora vloei e ta vloei ku bo por lesa. Mi ta duna bosan even rato espasio pa lesa pa bosan mes eksperimentá i eksperensiá kon e parti di outomatisá palabra kon importante ta anto kon lihe bo por lesa un teksto asin'aki. Sí, dus heri e lokal e teksto ta bisa, no ta importá unda e lèternan ta, basta e promé i e delaster ta na su lugá, um, bo por lesa e palabranan, pasobra ya nos selebre a outomatisá e palabranan, anto nos no ta lesa lèter lèter so, pero palabra pa palabra nos ta lesa, kual natural nos mester, pasobra si no nos no ta yega na leesbegrip. Esaki ta e momento ku mi tabata tin e video pa di Sierra i Kyle. Mi ta djis tira un bista un ratu wak si esei ta kla. Un minuut e ta riba. Dus nos ta wara djis un ratu kaminda mi a usa nan pa demostrá e ora ei kon samen bo por lesa maske ku nan tin un playdate bo por usa djis un ratu kòrtiku pa nan e dos alumnonan por stimulá otro pa lesa. Cual ta importante dus pa e parti di automatisa palabranan. Kyle ku Sierra ta den groep 5. Um, mi aki rato despues di Kyle ku Sierra mi ta mustra un otro video mas si nos tine di un mucha di Camila di grupo 8. Camila bo ta mira cerca dje tambe e parti automatisa ta importante pero nos ta hacié di un otro forma e ora ei. Nos ta warando e video di Sierra ku Kyle. Trekt haar t-shirt omlaag. Niemand in de klas hoeft het vetrolletje te zien dat boven haar broek uitsteekt. Zeker niet nu die mevrouw er is om een les te geven over gezond eten. Els eet ze. Zodra ze weet alles over voeding, heeft juf Koen niet verteld, waarom moet er nu al van gepan? Dat wordt vast een saaie uurtje. Snoep verstandig, eet een appel, zal Els wel zeggen. Alsof iedereen maar van appels houdt. Ze kan zelf die les wel kiezen. Einde. Hopi leuk kon Kyle ta bisa na final einde. Um, sí, adicional bo ta haña ku dor ku um, esun tin ku wara riba e otro, bo ta haña ku bo ta train e konsentratie tambe mesora. Paso si no, esun no sa unda, mane por ehempel Kyle no sa ori una Sierra a keda i andersom. Anto aparte bo sa mira por ta e título tambe di e buki Bas Pindakaas ta importante pa bo kis bukinan hopi funny dus samen esaki ta un buki di Sierra ku nos ta bai kumpra huntu. Sierra semper tin mas di kis su mes bukinan anto e riba e por nos ta kumpra tin ora pero nos ta fia tambe na biblioteka tin ora ègt bukinan ku bo ta funny nos ta ègt sinta hari huntu tambe ora e ta konta e E historia aki pasobra e mucha ta verslaaf na pinda kas, anto kaminda e ta kome kada bes un tiki pinda. Masha leuk mes. Ok, Yuri m'a bisa ku nos tin un video tambe over di Camila di grupo ocho. Mi ta wak si nos tin e film ei di Camila. Si, nos tin'e. Camila, hulandes un tiki difisil p'e. Pero nos sa ku mayoria di nos skolnan ta na hulandes, dus e hulandes somewhere bo ta purba stimulá tòg wèl. Anto dor ku Camila ta di grupo ocho, e hulandes bo tin ku hasiel e aantrekkelijk p'e etcetera. Serka Camila mi ke demostrá kon bo por usa e app di e online bibliotheek ku bo por download. Anto kaminda mi ta splika Camila ku bo por lesa e buki, plus bo por hasi un audioboek kaminda bo por usa e skucha e palabranan ya e por familiarisá su mes tambe ku e palabranan na hulandes, anto di mes ta palabranan riku, no, di literatura. Sí, nos ta bai pa e video di Camila e ora. Camila, bo ta sa ku tin un biblioteek online. Wak, lo mi mustra bo. E yama online biblioteek, dus un app. Meneer di bo por habri ele. Anto di bo ta buska riba leeftijd. Anto di abo, nos ta buska den e kategoria aki. Anto wak, bo ta mira ku tin buki, dus ku bo por lesa, pero plus tambe tin audiobooks, dus por por skucha tambe e audionan. Tin un ku bo ta manera haña interesante. Esaki. Esei? Sí, esaki ta un ku bo por lesa dus. Anto bo ta primi riba lenen. Bo por hasta lesa tambe. Prome ku bo primi riba lenen kiko over di kiko ta bai. Anto wak awor ta bai download. Pero manera wak esaki. Ja, maar wit. Nu is het echt uit. En door die is helemaal download. Terwijl hij zich afvroeg hoe een mens in hemelsnaam kon leven zonder social media, blies en ijsbeerde Els erop los. Zodra hij zijn eerste bijbaantje had, zou hij zijn Sí, dus esei tabata e e video kaminda mi a mustra Camila ku e por usa su mes telefon, paso bo sa mes sa e muchanan di e edatnan ei ta device ta everything pa nan. Dus eri bo ta usa e device ei mes, bo ta us'el komo un edukatief leermiddel. Mi ta djis wak un ratu pa nos bai e PowerPoint bek. Sí, dus eri den e kaso aki manera m'a indiká, hulandes un tiki difísil p'e, eri e por tòg familiarisá su mes ku e palabranan na hulandes dor di skucha e audiobooksnan. Anto bo por imaginá bo tambe muchanan ku tin disleksia tambe ta benefisiá e ora ei di e audiobooksnan di e manera aki pa tòg nan por tende palabranan riku di literatura. Mi a interview Jefrouw Marisela, ku ta un jefrouw di grupo shete di Sint Paulus College, meskos ku mi a interview Meester Injomar di siklo uno, mi a interview tambe Jefrouw Marisela di siklo dos, dosente di siklo dos, pa asina mi por puntra e importansia di lesa na kas seka alumnonan di siklo dos. Mi ta wak un ratu si nos tin su interview, no, su interview no a wor a convert ainda, No ta nada, e kinan bo ta mira mi den kombersashon kuné. Mi ta kera para ketu un ratu yori pasobra ora ki m'a mustra kon importante ta den kada fase i kon bo por lesa ku bo yu den kada fase, pero atrobe pa enfatisá kon importante e ouderbetrokkenheid ta, kon importante e ròl di mayor, di nos komo mayor ta den e parti di lesamentu. Dor ku si nos ta lesa ku nos yunan, nos mes ta lesa, manera Tanta Meli mes a bisa, nos mes ta modelá, dor ku nos ta tin buki na kas, ku e muchanan ta mira buki, nos ta sòru di desaroyá un atitut di lesamentu positivo. Dus muchanan ta haña gana di lesa, nan ta wòrdu inspirá pa lesa. Manera mi a bisa anteriormente den e webinar tambe, dor ku nan nan vokabulario ta krese, nan ta zelfvertrouwd, nan por ekspresá nan mes, dor ku nan tin hopi palabra, nan por pensa, den buki nan ta siña kos, nan ta amplia nan konosementu. Tur esaki ta pone ku nan prestashon den en general, pero sigur di nan lesamentu ta bai dilanti. Ora bo sa mira tussen haakjes un nòmber i un jaartal, dus un fecha di di un aña òf un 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 jaartal, komo ta bisa asina na papiamentu? An, nos tin e nos tin e interview di Marisela, nos ta bin bek un djis aki riba e e efecto di di mayornan cu ta lesa, pero nos ta bay un rato riba e interview cu juffrouw Marisela di grupo shete. Marisela, danki ku mi di manda hasi un par di pregunta awe. E promé pregunta ku mi tabatin ta na unda abo komo dosente por ripará si un alumno ta wòrdu stimulá na kas pa lesa? Bon, ora bo ta lesa den klas, bo ta mira ku e alumno su palabranan ke konosé ta hopi, su technisch lezen tambe ta vlot, anto bo ta komprendé ku mucha ki le mester ta lesa na kas. Paso na skol tòg nos ta lesa, pero bo no ta lesa dje tantu, ke men un mucha eigenlijk Tin ku lesa i e ta bon pa su mes desaroyo tambe. Ku mucha asina bo por papia hopi riba diferente tema anto e por komprondé hopi kos. E lesamentu ta un kos hopi importante ku mucha hasi, dus ta great ku un mayor pa dat por stimul'é. Anto ke technisch lezen bo ke meni ègt manera e technisch lezen, e vlot lezen, lesa punt, lesa kòma, intonatie. Intonatie, oké, oké. Awor, bo a kuminsá menshoná un tiki kaba enkele, pero kua benefisio e lesamentu na kas tin pa alumnonan? E benefisio ta, bijvoorbeeld, ami ta den grupo shete, anto si e mucha ta riba su afi ku e ta supos ta den grupo shete, di mes e tekstonan di tur e vaknan tambe ta n'e nivel ei. Dus si un mucha ta lesa riba su nivou, e teksto ku e ta lesa e por volg'e mas mihó, e ta komprondé mas mihó i ora ei e no bay siña kos lètterlijk for su kabes. Pasobra ora ku un toets bijvoorbeeld, Le por skibi sierto kos ku su mes palabra, anto ke no mester siña kos letterlijk. Letterlijk, ja. Ja, esei ta benefisiá trobe na voortgezet. Sigur, sigur, sigur. Sí, ta benefisiá bo henter bo bida en feite. Juist, juist. Anto rekenen mes tambe. Tambe, pasobra bo tin redactie, bo tin ku lesa, ora un opdracht tambe hopi bes ta skibi ki bo tin ku hasi, anto bo tin ku lesa i pidi pa bo por komprondé ki bo hasi. Juist, juist, juist. Oké. Mi ta tin un laatste pregunta. Kiko tur un dosente ta of por hasi pa stimulá e mayornan pa riba nan turno atrobe nan mes tambe stimulá nan yu pa lesa? Komo tin un papia ku mayornan mustra nan importansha di ku un mucha ku mester por lesa bon, esei anto bo por duna nan komo tip ta bai bibliotek, lees for fe chikitu ku bo yu, mai anochi ora e ta drumi lesa un pida, un pida kuenta, un kos pa e mucha haña interes den buki. Ami komo dosente mi mes ta lesa hopi den klas ku e muchanan anto mi ta ripará Ku hopi be muchanan tin manera nan ke sa ku e kuenta ta kaba anto nos tin bibliotek na skol anto e muchanan na skol ora nan ta nan ke pupa ku e buki ei ku mi ta lesando pasobra nan ke sa tòg òf òf achteraf ku mi a les'é tòg nan mes ke bolbe les'é dus esei ta bon pa nan pero pa e mayornan bèrdat mester ègt bisa nan bai bibliotek ku nan òf Si e skol tin bibliotek tambe laga nan bira lei den bibliotek di skol ku un tiki mas fásil pa mayor. Bo a bisa un kos hopi importante ku ora un buki ta lesa bo tin mag di les'é atrobe Sí, sí, ta mas tuurlijk, sí, mihó sí, pasobra nan sí. ta beheerse yori Nan ta e beheerse. Anto hopi sí. bes mi ta mira nan na skol nos mes mi ta koe un buki mi ta lees voor Sí. dus tur dia despues pausa anto nan hopi bes ke koe e buki ei Buki toch ei, sí, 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 nan mes great, ke les'é. great, great. Sí. Ok Marisela super danki Ok, nada, graag anto gedaan. anto un próximo bes yori. Ok, bon, danki. Ok, si esei tabata e interview ku mi tabata tin ku juffrouw Marisela di ciclo dos, e ta den grupo shete, anto el a indiká dus kon importante ta e parti di lesamentu, vooral esun ku e parti ègt ku mi a keda kòrda di su ku su interview ta ku e muchanan por ekspresá nan mes den nan mes palabranan, dus lokual nan lesa nan no tin no di memoris'é lètterlik, pero nan por lokual nan lesa nan ta keda kòrda i interpret'é anto usa nan mes palabranan. Na skol básiko, e hopi bes e tutsenan ta reproduksie. Reproduksie ta nifiká lokual bo si bo haña den teksto, esei bo tin ku djis memorisá pa bo por traha e tutsenan. Na voortgezet onderwijs, dus e skolnan sekundario, e ora ei bo no ta bai haña lètterlik lokual bo tin ku bai, lokual bo siña, bo tin ku bai praktiká. Ke bo tin ku bai hasi algu ku e informashon ei, transform'é pa duna algu otro bèk. Dus esei ta un nivel mas haltu di siñamentu, kual e ora ei bo ta mira tòg ku e lesamentu ta hopi importante for di awor aki atrobe pa e base na skol sekundario. Kisas un próksimo bes nos por hasi, nos por papia over di lesamentu na skol sekundario. Pero awe nos ta focus riba e parti te ku 12 aña. Mi a komprondé ku e interview ku Meester Injomar tambe ta kla. Manera mi a indiká, Meester Injomar ta dosente di grupo 4 di siklo 1, anto e ta indiká e importansia pa e muchanan dus di grupo 1 te grupo 4 pa ku lesamentu. Mi ta tende ku e ta bezig ta load. Ta bai, si no nos por hasi e voordelennan promé, warda e e video of nos, ah, el a bin kaba. Ya. Jomar, danki ku mi ta hasi un par di pregunta. E promé pregunta ku mi tin ta, na unda abo komo dosente por ripará ku un alumno di siklo unu ta wòrdu stimulá na kas pa por lesa? Oke. Bo ta ripará esaki ora bo ta duna turno na lesamentu den klas. Bo ta mira ku e mucha ta disfrutá na loke e ta hasiendo, e ta kana trankil, vlòt, sin hopi nèrvio, spanning. Bo sa, e ta kana ku un fluides natural. Anto esei ta un punto ku ta bisa, hey, e mucha aki ta train na kas. Meskos ku un atleta ku eigenlijk ta prepará pa ora e bai olimpiada, bo sa, den siman e tin su dianan ku tin ku train, anto pa ora e bai internashonal e duna lo máksimo di dje. Ok, anto si bo ta mira rei langs bisa si ta technisch lezen lokual nos ta nos ta yama, bo ta ripará. Korekto. Pero tambe na e parti di lesa i komprondé, begrijpend lezen, tambe ta mesun punto. Bo ta ripará ku e mucha ta komprondé loke e ta lesando i na e kontestanan ku e ta duna. Pasobra tin bia bo ta mira tin mucha ta duna kontestanan ku no ta klòp ku e pregunta. Dus esei tambe ta un punto. Bo ta ripará. Ya, ya, ya. Ok. Ba enkele bo a bisa kaba un par di benefisio di ora mucha ta lesa na kas, pero bo por menshoná algun benefisio mas ku tin ora mucha ta lesa na kas? E ta amplia su vokabulario. Ora bo ta bezig den klas, nan ta duna kontesta mas fásil riba pregunta, nan ta hisa dede pasobra nan sa, juist, korekto. E ta e ta duna un un, osea e ta duna un edge riba e otro muchanan ku no ta hasi esei. Korekto, korekto. I pa e gruponan mas abou tambe di siklo uno, esta grupo un, dos, Ora bo ta por ta test e mucha riba cierto area, cierto tema cu bo ta duna, tambe bo ta mira cu nan conocemento ta hopi mas amplio compara cu e muchanan cu no ta haña e guia aki na cas. Dus nos por bisa tambe cu aparte di e e partinan di scol, pero nan algemene kennis tambe ta mas amplio, bo ta ripara esaki muchanan. Correcto, bo ta ripara esaki for di na e situacion inicial cu bo ta tuma acerca e muchanan. Bo ta mira e e muchanan ku ta ta praktika esaki na kas. Lesamento. Ok, ok. E de laatste pregunta tabata mas bien komo abo komo dosente, kon abo lo por stimulá mayor pa riba nan turno atrobe stimulá nan yu? Ok. Semper mi ta duna tips na mayornan kon ami ta hasi den klas, hasi e lesamento algu agradabel pa e mucha. Por ehèmpel, hasi un wega. Bo sa lesa ku bos haltu, despues bos abou. Nos ta bai lesa den grupo, mucha muhé promé, kaba mucha hòmber. Nos a hunga kuné ya nan ta haña tòg e e e e plezier en het lezen manera mi ta bisa. Anto esei bo ta apliká na kas tambe. Oké mama bo sa òf papa bo sa, ban hasi un radiospel por ta dos frase pa mi, dos frase pa bo. Dus asina bo ta hunga ku e lesamentu, anto e ta bira algu leuk mucha nan. Dus lokual bo ta bisa eigenlijk leesplezier ta mas importante ku e lesa mes. Si bo tin Exactamente. leesplezier ori automaticamente e lezen ta bin. Korekto. Anto di diferente manera bo por hasi. Anto lokual mi ta komprende tambe ta maske ku mucha ta den groep vier na bo di papia, bo mag komo mayor lesa. Ku e yu. Korekto. Lesa mee kuné. No ta Korekto. importá ku ta den groep vier kaba. No ta importá. E ta e ta stimulá i bo ta hasi e parti di koregí tambe, hè. Ora e mucha ta lesa algu ku no ta kuadra òf lesa algu fout, bo ta koregí mesora. Dus no ta simplemente duna un buki tuma ata lesa bo so. No, ta presente, anto asina bo ta guia e proseso mas Anto plus mihó. modelá. Korekto. Modelá kon e ta yori nan ta tuma e entonatie tambe over en Juist, zo. juist, juist. Oké, Ingemar, thanks Di pa nada. e ku mi por hasi bo e preguntanan aki. Anto spera di pa kombersá otro bes atrobe ku bo. Un plaser. Bon? Danki. Ayo. Sí. Sí, esei tabata Meester Ingemar ku a splika e e importansia di leesplezier vooral den siklo unu. Leesplezier ta hopi importante pa nan tin un positivo koneksi ku lesamentu, ya asina pa den siklo dos bo por ègt bai focus riba e parti di outomatisá. No ku outomatisá no ta importante den siklo un, esei tambe ta importante, pero e leesplezier ta nèt un tiki mas importante den e fase ei. Mi ta kere check wak si ta tin mas video ku tabata kla. Promé ku mi bai bèk na e parti di nos a wak nos no a wak Kaylen. Kaylen tabata esun ku mes a kis su buki i kaminda e mama a hasi e transfer pa bida real ku e panda. No, segun mi esei nos no a wak. E por ta kuadra? Aldair. Sí, Aldair nos ta yega un djis aki serka dje, pero Kaylen sí no tin. Kele no ta klein. Ok, no problem. Bueno, nos ta bai riba e parti di e bentahanan di ouderbetrokkenheid. Ke wende nos a bisa kaba ke parti di si bo ta lesa, si bo ku bo yu of pa bo yu, si bo mes ta lesa, si bo sa tin hopi buki na kas, tur eseinan ta sòru pa un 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 atitude di lesamentu positivo. Manera mi a indiká kaba, vokabulario ku ta krese, zelfvertrouwen, tur eseinan ta pone ku prestashon na skol ta bai dilanti. E parti di lesamentu tambe dor ku bo ta na kas bo por ègt pinch in riba e interes di bo yu. Pasobra den klas naturalmente ta 25 pa 30 pa 35 mucha tin. Dus e ora ta e interes general ta lokual e dosente ta kere ku ta importante i interesante pa klas e ta hasi, pero no zozeer pa bo yu spesifik. Dus esei ta great ku bo mes por dediká atenshon na e parti ei. Anto lokual siensia tambe a mustra ta ku si abo komo mayor ta aktivo den e parti di lesamentu, bo yu tin sinku chèns, e chèns ta sinku bes mas grandi ku e ta bira un lesadó kompará ku un si un dosente ta esun ku ta lesa kuné. Serka dosente e influensha ta anderhalf, dus un, un, un i mei. So mas tantu, amigunan ta tres i mei, pero ku si abo komo mayor ta envolví i stimulá bo yu pa lesa, e ora ei òf ta envolví tambe den e parti di lesamentu, e chèns ta bira sinku bes mas grandi. Ta lokual mi tabata kontando nèt promé ku nos a bai pa e e interview di Juffrouw Marisela ta ku ora bo mira entre tussen haakjes un nòmber i un aña, Esei ta nifiká e ora ken a hasi e e onderzoek i tambe kua aña nan a hasi e onderzoek pa demostrá e parti aki. Ya bo sa mes tambe por retrace bèk òf trace bèk si ta nesesario, si bo san tin interes. Oke, un pregunta ku semper mi ta haña ta, kua idioma e ora mi tin ku lesa ku mi yu? Mi tin ku lesa hulandes, mi tin ku lesa ingles, mi tin ku lesa papiamentu, na kua idioma mi tin ku lesa? Wel tin dos vishon riba e parti aki. Tin un grupo ku ta bisa laga e yu lesa den e idioma di e instruksietaal, ku e idioma di instrukshon na skol. Si bo yu ta bai ingles, un skol engelstalig, un skol na ingles, lag'e lesa ingles. Si e ta bai un skol na papiamentu, lag'e lesa papiamentu. Si e ta bai un skol hulandes, lag'e lesa hulandes. Pero tin un otro grupo ku tambe ta bisa No, lag'é lesa den su lenga materno, ya e ora ei e ta desaroyá outomátikamente un vreemde taal, kual den e kaso aki mi a pone den mi PowerPoint e hulandes. Pasobra ora e ta prime, nos asina nos ta yam'el den nos vakgebied, e palabranan hulandes riba e idioma materno, kual e ta siña. Hopi bes bo ta mira esakinan tambe, muchanan ku di un otro idioma kual nan ta kue e hulandes masha rápido mes pasobra nan lenga materna ta e básiko e ta prime e hulandes e ora ei. Dikon ta importante pa e usa e lenga materna ta pasobra ora mayornan mes ta envolví e ora nan mes tambe por lesa, nan mes tambe por papia, pasobra imaginá bo si bo mes no ta dominá un idioma, anto ora bo tin ku bai lesa ku bo yu plus papia kombersá kuné den e idioma ei, e ta bira hopi difísil. Entonces, si ta bo lenga materna, abo ta papia ku bo yu eri bo ta mira ku e band tambe ta bira hopi mas fuerte, e yu ta profita, profiteer mas mihó, dus ta, e ta, e efecto ta mas grandi, anto bo ta haña tambe ku e ora ei e experiencia ta bira mas placentero. E ora ei, so kòrda, zonder connectie geen correctie, sin konekshon ku bo yu, bo no por gui'el i dun'é feedback i korekshon. Sí? Lokual ami ta rekomendá ta kis lokual abo komo mayor ta pensa ta mas mihó pa bo yu. Dus bo si abo ke bo ta asosiá bo mes ku e grupo number un, si bo ke bo ta asosiá bo mes ku e grupo number dos. Anto si bo ke un rekomendashon kiko ta mas mihó spesifik pa bo yu, e ora semper bo por diskutí esaki òf deliberá esaki ku bo e dosente di bo yu òf si e tin un guiadó, laga nos bisa sea si e ta serka un logopedista, si e ta serka un sikólogo, semper bo por deliberá esaki e ora ei ku nan pa kada kaso spesifik. Awor aki yo ripa ku e idioma natural mi tabata kere a hasi un un video spesialmente tambe na papiamentu, pasobra mayoria di e e e videonan ku nos a mira awor aki ta kiyo mi so tabata na papiamentu, mi tabata kere a buta tambe ègt un pida kaminda nos ta mira un alumno ta lesa den nos lenga materno ku ta papiamentu. Mi kier a puntra si nos por a mustra e video di Aldair? Keilen tambe kaba. Ok, nos ta ban pa Aldair promé, anto ri despues nos por bai pa. Kantu di riu. E ta sinta, e ta sinti straño. E no sa si e ta kontentu òf tristu. E tin basta dia ta kana rònt manera ta soña e ta soña. Ta kiko falta sapu anto? Den un kunuku di yerba bèrdè e ta topa porko. Kon ta sapu? Porko ta kuminda e por ta mustra. Sí, esei ta Aldair nechi kon su entonashon ta, no? Bo ta tende ora e ta hasi un frase ku ta un pregunta. Anto e ta lesa nos lenga materna, dus mi sa ku Aldair ta gusta lesa papiamentu, dus ta p'esei mi a puntra Aldair i su mama si nos por haña un pida video pa mi por kompartí ku boso. Awor i nos a tene ku e video di Kaylen tambe ta kla. Kaylen ta nos dreumes ku nos a a filma, kaminda e mes a skohe su buki, anto el a skohe di Wilde Dieren, anto bo ta tene mira kon e ku su mama ta papia over di e buki, anto kon mama ta hasi un link ku bida real. Sí, e ta bezig ta load. Welk boekje wil jij lezen? Wil je die lezen, De Wilde Dieren? Dan gaan we even lezen. Dat is een leuk boekje. Nou, wat zie je hier? Wat is dat? Dat is een mooie beer, een bruine beer. Nou, wat zie je nog meer? En dit is een... Is een tijger. Een tijger die is mooi gestreept. Wat is dat? Dat is een panda. Keren heeft ook een stoel hè, met een panda erop. Een pandastoel. En wat is dat? Dat is een olifant. Die trompetter. En als laatste hebben we de ijsbeer. Zo'n ijsbeer. Yes. Sí, super leuk pa wak. No, nos tin un pida mas grabá, pero mas stop e video, pero bo ta mira kon e mama ta knuffel ku Kaylen despues. Echt pa bo mira e bonding ku e intiem moment, e quality time ku nan tin ku otro na e momento ei. E link tambe ku el a hasi ku e stoel di panda ku nan tin na kas. Dus super super leuk pa mira esei den e dreumersfase kaminda bo ta volg un tiki e e interes di e yu. Bo ta haciel e preguntanan gesloten, dus preguntanan sera kaminda e por kontestá òf mustra no mucho amplio, pero no bira un frustrashon p'e, anto e link di mes ku e bida real. Um, nos ta sigui ku nos siguiente slide. Un ratu mas mi kier a agregá esakinan tambe aparte di tur kos ku mi a konta kaba anteriormente. Importante ta pa abo komo mayor krese mei ku e nesesidat di e yu. Dus manera mi a indiká di zwangerschap kiko ta e nesesidat kon baby na chikitu ku ora bukinan pretu ku blanku despues anto e plachinan ta importante no ta e verhaallijn ta importante. Dreumes, koppeling ku ku realidat, e entonatie, hasiel e boeiend, asina, dus kada fase, mi ta bay ripiti tur atrobe pasobra si no nos tin henter un webinar di nobo, pero boso ta komprende kiko mi ke men ku ta importante pa groei mee ku e nesesidat di kada fase di e leesontwikkeling di e muchanan. Un kos mas, duna e mucha nos muchanan regalo, un buki komo regalo, awor aki di mes tin diferente dianan di fiesta ta bini, no lubida esaki, anto tambe bira lid di biblioteka, hasiel un activity, un un uitje pa bosnan, koppel'e ku algu leuk, manera komo un ijsje despues, hasiel un rutina, hasiel un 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 algu special ku e mucha tin. Sí, memoria na dje, ku despues nan mes tambe lo por hasi esei atrobe ku nan yunan p'e bai di generashon pa generashon. Mi kier sa nos falta un video, esei ta di Zahicha. Mi no sa si Zahicha su su film ta kla. So ami mes ta kla ku tur lokual ku mi kier a presentá awe. Zaid su film tabata bai over di e kwartet, por mi a hunga e kwartet kuné, pero si no tine ori nos ta skepe numa nos. Si, no, nos ta banda ori pa sluit af. Mi ta kier a yama diferente hende danki ku a yuda mi pa hasi e presentashon aki posibel. Na promé lugá Sige pa e bukinan Chikitos Kindercentrum ku a yuda mi ku e lokatie, tanta Meli Natural ku Kyle, Kiyomi ku su papa, Kaylen ku su mama, tanta Emma ku a yuda mi ku grabamentu, Zahini i su mama, Zahid, Sierra, Siano, Meester Injomar, Juffrouw Marisela, Aldair, manera boso ta mira ta henter un groep mi a pone huntu, manera nan ta bisa na ingles, it takes a village to raise a child, ke meni tur hendenan aki, si nos tin Zahid toch? Ok. Tur hendenan aki a yuda mi ku mi ta spera ku bosan tabata tin algu na e webinar aki, anto promé ku nos bai pa e laatste slide, nos ta bai tòg pa mi amigu chikitu Zaid. Zaid, ami ke di bo, mi por a haña di bo lèter D, duif, D, uif, duif. Bo tin esei? No? Ai, ai, ai. Ok, abo wor, abo tin mas di puntra mi. Kua letter bo ke? Mi tin letter A. A, letter A. Kua palabra di letter A bo ke? A. A? Mi no tin. A Man. Man. Man tampoko mi no tin, dus bo tin ku kome. Ok, Zahid, mi por haña di bo letter K, koek. Aha. A nan sa den e buki. Si, anto wak mi tin kwartet. Wak, mi tin kwartet, mi tin kip, mi tin ku, esaki ta. Esaki ta A. A. Kas. Anto esaki ta? K. U. K. Goed zo. High five. Hopi bon, Said. Paña leuk pa muhe wega? Si? Hopi bon. Sí, leuk pa wak no. Zahid ta den grupo uno. Dus augustus skol a kuminsá, sèptèmber, òktober, dus e tin tres, eigenlijk ménos ku tres luna no, bo por bisa ta tres luna ke ta lesando. Dus kon leuk ta e ora ei pa e por ta spelenderwijs hungando ku e ku e palabranan. Mi ke yama boso masha masha danki. Mi ta ègt spera di kurason ku bosan ta tin algu na e webinar aki. Si bosan tin kualke pregunta, Um, por contact mi via di Facebook of via di Instagram. Anto un kos de laatste kos mas, laga nos duna e lesamentu na nos yunan komo un regalo i no komo algu ku nan mester mester hasi. Uh, laga nos ban laga nan disfrutá di e e vaardigheid aki ku pa semper di nan bida nan lo disfrutá di dje. Masha masha danki. E slideshow um, eigenlijk nos tin ku wak di ki manera. So, ami por duna e presentatie, pero nos lo tin ku wak di ki manera nan lo por hañ'ele. Ah, sí, ori, doen. Sí, sí. Dus ori nos ta sòru pa boso por download e presentation aki. Yes? Ta tin mas pregunta? Ok, weri nos ta bai sluit af. Feliz anochi tur hende. Anto, um, danki pa boso atenshon. Ayo.